Bore da. Bore da. Carys Ifan ydw i cyfarwyddwr Yr Egin. Ac ar ran Prifysgol Cymru Dryndod Dewi Sant, sy'n ni'n licio estyn croeso cynnes iawn i chi yma i'r Egin heddi. A hefyd, croeso cynnes i bawb sydd yn gwylio ar-lein. Good morning, I'm Carys, I'm the Director of Yr Egin, and on behalf of the University of Wales, Trinity St David's, I'd like to welcome you here to Carmarthen and to Yr Egin. If I can take this opportunity to check that everybody who needs translation has got translation, am bod e'n gweithio, hapus gyda hynny, thumbs up, Andrew, gwych, ideal. Unrhyw un arall angen, os y draw yn fyna, popeth yn iawn, hapus. Gret. O ran trefniadau'r dydd, am rhyw reswm fi fydd yn arwain chi trwy'r diwrnod, felly diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i wneud hynny. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed gen i chi ac i sgwrsio gyda chi hefyd. O ran trefniadau'r ganolfan, does dim larwm dan wedi trefnu, felly os ywen seinio, dilynwch fi yn syth mas trwy drws yr ochr yma. Dwi'n siŵr bod chi yn gyfarwydd ar lle erbyn hyn, ond mae'r tai bach yn ôl mas ffordd yma, ar bwys y drws o'r waliau pinc. A dwi wedi cael wneud beth o'n i wastad eisiau wneud, esgus bod fi ar awyren nawr. Gofynion deiategol, os ych chi'n gweld amser cinio bod rhywbeth yna, neu ddim yna i chi, yna plis rhowch wybod i criw Mentera neu i tîm Yr Egin, a newn ni'n siŵr bod chi yn cael eich bwydo. O ran ffonau symudol, mae croeso cynnes i chi dynnu lluniau i rannu gwybodaeth yn y byd digidol o'r hyn sydd yn digwydd yma heddi, y pethau yna sy'n taro chi, os oes yna bethau i chi'n meddwl dyle fynd ymhellach na sgwrs yn y stafell yma neu ar-lein. Ond os gai ofyn chi jyst i gadw nhw ar distaw os gwelwch yna, fel bod nhw ddim yn tarfu ar siaradwyr. Reit, heddi. Fi wedi gwneud y croeso, ond ni'n mynd ymlaen nawr i Pwysigrwydd Partneriaethau a Dathlu llwyddiannau, cynlluniau Cronfeydd Her ARFOR, y byddwn ni'n wneud heddi. ARFOR wrth gwrs yn brosiect a sefydlwyd nôl yn 2019, gyda 2 filiwn yn cael ei ddarparu i gynghorau Sir Gar, Ceredigion, Gwynedd ac Ynys Môn. Ac yna, yn rhan o'r cytundeb cydweithio rhwng y Llywodraeth a Phlaid Cymru, cyhoeddwyd yn 2022 bod 11 miliwn ar gyfer ail gam y prosiect. Ar wefan ARFOR, mae'n nodi bod y rhaglen mwyn cefnogi'r cymunedau sy'n gadarnleoedd y Gymraeg i ffynnu drwy ymyrraethau economaidd bydd hefyd yn cyfrannu at gynyddu i weld a chlywed y Gymraeg yn ddyddiol. Mae nifer ohonoch chi'n gynrychiolwyr heddi o'r prosiectau sydd wedi bod yn rhedeg trwy Cronfa Her ARFOR. A dwi fel chi yn edrych ymlaen i glywed ac i ddysgu wrth ein gilydd. Dwi wrth gwrs yn falch iawn bod y digwyddiad yma yn cael ei gynnal yma yn Yr Egin. Gan i fod yn ganolfan a ddaeth i fodolaeth drwy gydweithio mewn partneriaeth. A mae'r ganolfan yma i hwyluso ac ysgogi cydweithio drwy gydleoli busnesau ac unigolion a fod yn hwb greadigol a digidol. Yn gatalydd yw'r Egin ar gyfer gweithredu twf a chreu pellach, yn rhoi cyfle i egin syniadau i ddatblygu a dwyn ffrwyth. Nawr te, dwi'n mynd i ddangos ein fideo gwneithbwyd reit ar cychwyn o'r pro 'ma. Cymryd y cyfle i chwarae hwn i chi nawr.
Egin a sefydlu'r Egin yn bartneriaeth cychwynnol, a falle bod lot ohonoch chi'n gwybod hyn, rhwng y Drindod Dewi Sant ac Ysbryd, gyda'r cyd-amcan i greu buddiannau ieithyddol, diwylliannol, economaidd a chymdeithasol. Yn debyg iawn i fwriad craidd ARFOR a'i slogan Creu Gwaith, Cefnogi'r Iaith. Yna wrth gwrs Llywodraeth Cymru ar fargen ddinesig yn bartneriaid a'r Cyngor Sir Gar. A nathon ni fynd ati i greu canolfan gwerth 12 miliwn oedd yma fel ymyrraeth economaidd ar gyfer yr iaith a gwaith. Ac wrth ddathlu'r Egin yn 5 mlwydd oed, gwnaethpwyd asesiad effaith economaidd gan Arad. Oedd yn nodi ta gwerth effaith economaidd yr Egin a'r economi Cymru yn 22-23 oedd 21.6 miliwn, a'i werth yma yn Sir Gar yn 7.6 miliwn. Mae 16 o gwmnïau wedi cydleoli yma, a mae dros 150 o bobl yn gweithio yma. Yn flynyddol, mae tua 12,000 a mwy yn mynychu'r ganolfan, gyda'r tîm sy'n gweithio yma hefyd yn cyflawni prosiectau a gweithgareddau ymgysylltu y tu hwnt i waliau'r ganolfan, yn y gymuned, yn yr ysgol, a hefyd yn yr ardd gymunedol. Felly, os ych chi eisiau 5 munud o hael braf heddi, eich am dro o gwmpas yr ardd gymunedol sydd gyda ni'n fan hyn hefyd. A wrth gwrs, i ni'n cynnal digwyddiadau fel yr un yma ar gyfer cliented. Mae clybiau creu ar ôl ysgol, mae arlwy greadigol o theatr a sinema, yn ogystal â nifer fawr yn dod yma ar gyfer profiad gwaith ac ar gyfer diwrnodau gyrfaoedd. A dwi'n falch iawn i ddweud bod ni wedi ennill hyrwyddwr gorau'r Gymraeg yn y gweithle yng Ngwobrau Gyrfa Cymru ar ddechrau flwyddyn. Ni'n gweithio'n agos gyda Aled o Gyrfa Cymru ac yn bartner gwerthfawr i Ysgol Bro Myrddin. Mae meithrin talent ac arddangos llwybrau diwydiant yn ganolog i'r hyn i ni'n neud yn fan hyn. A mae'n ffordd amlwg iawn i arddangos y Gymraeg yn iaith y gweithle mewn canolfan gyfoes sy'n ofod ble mae'r iaith yn gwbl flaenllaw. Fel sonies, ni hefyd yn rhan, ni wedi bod yn bartneriaid gyda nifer fawr o brosiectau gwahanol yn ystod y 6 mlynedd diwetha yma. Mae Talent mewn Tafarn, mae Local Motion Caerfyrddin yn llall, a mae Siwmai Sir Gar. Felly, yn ystod y diwrnod, wrth i fi holi cwestiynau i'r panelwyr, fydda i siŵr o fod yn sôn ychydig am y prosiectau yna hefyd, a pethau ni wedi wneud, a be dwi wedi dysgu, ond hefyd dwi'n edrych ymlaen i weld sut mae pobl eraill yn gweithio mewn partneriaeth hefyd. Felly, ymlaen at be ni'n wneud heddi. Y sesiwn cyntaf bore yma bydd cyflwyniadau gan unigolion yn sôn am y prosiectau sydd wedi cael ei ariannu trwy Cronfeydd Her ARFOR. Bydd Angharad o Theatr Cymru, Nico Dafydd o ran fflach cymunedol, Osian, Moelyn go iawn, a hefyd cef tîm o Leia. Yna, am 11:15, cinio a rhwydweithio. Nawr, yn her i chi yn ystod rhwydweithio, yw siarad â rywun chi ddim yn nabod. Hefyd, i chi i fynd i holi cwestiynau i'r unigolion sy'n cyflwyno am eu prosiectau nhw, i chi cael dysgu mwy amdanynt. Yna ar ôl cinio, panel trafod 1, Pwysigrwydd Partneriaethau, ac yna tocyn 2, panel trafod 2, Partneriaethau a Gofodau Cymraeg. Felly, mwyn bwrw mlaen, hoffwn wahodd Llyr Roberts i roi gair byr. Llyr yw prif weithredwr Mentera ac mae wedi bod wrth y lliw ers Rhagfyr 2022. Dyma'r cwmni ble gychwynnodd ei yrfa cyn mynd ymlaen i sefydlu cwmni ymgynghorol. Mentera Busnes oedd y cwmni wrth gwrs yn y cychwyn, ond o dan arweiniad Llyr, Mentera sy'n gyrru ymlaen. A mae Llyr wrth gwrs yn frodwr o Sir Gar. Croeso cynnes i ti, Llyr. Diolch Garys, a diolch i bawb am ddod yma heddi i ymuno gyda ni i ddathlu Cronfa Her ARFOR a llwyddiant y partneriaethau drwy'r gronfa yma. I rhai ohonoch chi sydd ddim yn gwybod llawer am Mentera neu Mentera Busnes, a dwi'n edrych o gwmpas y stafell, allai weid bod nifer helaeth ohonoch chi falle wedi ymwneud â Mentera Busnes a Mentera dros y cyfnod diwetha. I ni yn sefydliad nid yr elw sy'n cefnogi a galluogi busnesau a chymunedau Cymru i fentro a ffynnu yn lleol ac yn rhyngwladol. Mae Mentera yn darparu cyngor a chymorth o radd flaenaf i fo entrepreneuriaid a busnesau. Trwy arbenigedd ei bobl a'i presenoldeb deiryddol, ni'n cysylltu arweinwyr diwydiant, llywodraeth a phartneriaid eraill. Mae dyn ni swyddfeydd
a staff ar draws y wlad, a hynny wedi tyfu dros amser. Dwi'n falch dweud bod gyda ni swyddfa yn Emsbarc, yn Geirwen ar Ynys Môn, yn Llanrwst hefyd, Aberystwyth, Bai Caerdydd, a'n falch iawn gallu dweud bod ni wedi symud mewn yn ddiweddar i'r Egin yng Caerfyrddin. Yn amlwg, Carys yn sôn bod i o'r ardal yn reiddiol, a'n falch iawn cael y cyfle i ddod nôl, a yn amlwg yn bleser gallu symud mewn i'r adeilad, a di bod yn falch iawn o'r croeso ni wedi cael hefyd, felly diolch i Carys a'r tîm. Mae gan Mentera 35 mlynedd o brofiad yn gweithio gyda busnesau ledled Cymru a Thei Hwnt. Fel soniodd Carys yn gweithredu fel mentor y busnes tan blwyddyn diwetha pan wnaethon ni newid i Mentera i adlewyrchu'r cyfeiriad strategol newydd i alluogi busnesau Cymru i fentro a bod o safon rhwngwladol yn yr hyn maen nhw'n ei wneud. Ei nod yw i greu economi lywyrchus i Gymru wedi gyrru gan gymuned gref o fusnesau llwyddiannus, arlaesol a o safon rhyngwladol. I ni'n credu'n gryf bod angen i bob busnes cael y cyfle i fod o safon rhyngwladol. Mae Mentera'n darparu cymorth ar ffurf hyfforddiant, digwyddiadau, grantiau, mentora a mwy. A ni'n cydweithio a chreu partneriaethau cryf gyda busnesau a chyrff eraill yng Nghymru sydd yn rhannu'r un ethos ac egwyddorion yn ni. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n allweddol wrth gwrs i lwyddiant Cymru. A dwi'n falch dweud bod yr benod newydd yma yn Yr Egin yn gyfle i ni adeiladu ar y partneriaethau hynny yn ardal Sir Gar. Mae rhan fwyaf o'r hyn rydym yn gweithredu ar hyn o bryd yn cael ei weithredu mewn partneriaeth ac mae'n gweithio'n cydweithredol yn un o'r 4 ffyrdd o weithio sydd yn y strategaeth newydd. Yn amlwg mae bod yn gwmni cydweithredol nid yn unig yn rhywbeth i ni wedi rhoi lawr ar bapur yn y cynllun strategol, mae'n rhywbeth i ni'n credu'n gryf ynddo a mae'n gyrru'r cyfeiriad strategol. Mae'r ffaith bod ni'n symud mewn i'r Egin yn enghraifft o hynny. Hynny yw mae'r awch yna i gydweithio gydag unigolion a busnesau a sefydliadau yr ardal, fel i ni'n gwneud ar draws Cymru hefyd. I ni'n edrych i ychwanegu gwerth i'n cleientiaid a ni'n edrych i agor drysau ar arbenigeddau a'r marchnadoedd newydd hefyd. I ni'n gwybod bod Cymru'n wlad fach gyda potensial fawr a'r capacity i greu gwahaniaeth os ydyn ni'n tynnu at ein gilydd mewn ffordd bwrpasol ac arloesol gallwn gyflawni hynny wrth gwrs. Mae Mentera'n cynorthwyo'n bennaf ym myd amaeth, bwyd y diod, yr iaith Gymraeg, i ni'n darparu cymorth busnes ar draws gwahanol sectorau, ond gyda'r bwriad hefyd o ehangu ar y sectorau hynny dros y 6 mlynedd nesaf. Un o'r sectorau hynny lle ni'n edrych i dyfu'n gwaith yw yn y byd creadigol, felly mae'r symudiad yma i'r Egin yn cyd-fynd yn berffaith gyda hynny. Felly, ni'n falch iawn o gael eich cwmni yma heddi. Ni'n edrych mlaen i glywed gan ein partneriaid ac i drafod ein profiadau ni wedi datblygu dros y cyfnod diwetha i greu cysylltiadau newydd ac i chwilio am gyfleoedd newydd ar gyfer y dyfodol. Felly, diolch yn fawr iawn am y croeso. Dwi'n edrych mlaen am y diwrnod sydd o'n blaeniau ni. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i ti Llyr, a mae wir yn hyfryd i gael criw Mentera wedi ymgartrefu fan hyn yn Yr Egin. A mae jyst yn rhoi'r cyfle yna, dydy, cael sgyrsiau falle bysych chi ddim wedi cael, boed nhw'n rhai ffurfiol neu anffurfiol, a dod i nabod pobl. A dwi'n meddwl falle, fi sydd yn dweud hyn, ond mae dod i nabod pobl yn rhan mawr o weithio'n dda mewn partneriaeth hefyd, yn dydy. Gwybod beth yw cryfderau gwendidau rhywun mwyn medru cydweithio gyda'ch gilydd. Yn nesaf, hoffwn ni gyflwyno Sara Davies. Fi'n siŵr bod lot ohonoch chi'n nabod Sara. Mae Sara yn reolwr prosiectau arloesedd a thwf busnes gyda 2 mlynedd ar 10 o brofiad yn maes entrepreneuriaeth. Mae'n arbenigo mewn rheoli prosiectau aml ddimensiwn. Fi'n arwen Cronfa Her Dadgarboneiddio a Covid a Cronfa Her Adfer wedi Covid, gwerth 5.6 miliwn, gyda 30 o brosiectau cydweithredol. Ac ar hyn o bryd mae'n rheoli Cronfa Her ARFOR, gwerth 2.6 miliwn, sydd hefyd yn cefnogi 30 o gynlluniau. Dyma Sara i sôn mwy. Diolch, Carys. Yn gyntaf, diolch i chi gyd am ddod heddi ac i'r cynlluniau am gytuno i rhannu be maen nhw wedi bod yn neud dros y blwyddyn diwetha.
Ond ie, fel mae Caris di sôn, really, mae rhaglen ARFOR wedi deillio'r cytundeb cydweithredol rhwng Llywodraeth Cymru a Plaid Cymru. A'n amlwg ni yn ffrwd 2 neu'n ARFOR 2 ar y funud ac yn edrych mewn i weld be fydd yn digwydd nesaf a'r camau nesaf. Felly fel rhan o gynllun ARFOR, mae yna 5 ffrwd gwaith. Llwyddo'n lleol, cymuned y mentrus, bwrlwm ARFOR, gwaith y monitro, gwerthuso a dysgu yma endaf fan hyn gyda ni heddi o Wave Hill, a wedyn yn olaf yn amlwg y Cronfeydd Her. Felly cafodd Mentera ar cyd gyda Menter Môn i comisiynu gan Cynghorydd Sir Gar, Ceredigion, Gwynedd y Môn i arwain ar gwaith reoli'r Cronfa Her ac yn amlwg mae hwnna'n cael ei gyllideb gan Llywodraeth Cymru. A wedyn fel mae Caris di sôn eisiau, so mae'r cyllideb o dros 2.6 miliwn di bod gyda ni i wneud y gwaith hynny. Felly pwrpas y gronfa yw i beilota datrysiadau arloesol i heriau go iawn sy'n bodoli yn yr ardaloedd hynny yn Rhanbarth ARFOR, yn bennaf i gryfhau'r berthynas na rhwng yr iaith Gymraeg a'r economi. A mae gyda fi fideo, fi'n credu, gobeithio, i ddangos chi nawr. Hwn wnaethon ni greu mwyn hyrwyddo'r gronfa, jyst i roi blas ar beth oedd y gronfa. Fforwng. Cronfa Her ARFOR. Cyfla i ddatrys her yn Sir Fôn, Gwynedd, Ceredigion a Sir Gar. Cyllid i'ch helpu weithredu syniad arloesol bydd eich cymuned. Cymorth gan menter a busnes a Menter Môn i gynllunio prosiect mwyn mynd i'r afel ar heriau sydd bodoli'n lleol. Cryfau'r cysylltiad rhwng yr economi a'r iaith Gymraeg. Os gen ti syniad? Gallwn ni dy gefnogi. Cydweithio? Trawsfuddiol. Partneriaethau? Arloesol. Ewch i www.cronfaher.cymru heddiw am fwy o wybodaeth. Felly Cronfeydd Her, fel oedd y fideo'n sôn, mae pwrpas y gronfa yw beilota datrysiadau arloesol i heriau yn yr ardaloedd hynny. Oedd yna 2 gronfa, so Cronfa Her Fach a'r Cronfa Her Fawr. Y gronfa fach yn darparu cyllidiau 30,000 a'r un mawr yn darparu hyd at 100,000 wedyn. O fewn y gronfa wedyn, oedd yna amcanion, oedd penodol gyda ni, so oedd rhai bod y cynlluniau gyd yn gweithredu'n drosffiniol, oedd rhai bod nhw hefyd yn partneriaethu a sicrhau yn amlwg bod yr heriau yna o'n nhw wedi adnabod bod y datrysiadau o'n nhw'n creu yn rhai arloesol hefyd. Felly wnaethon ni dderbyn 78 o geisiadau'r gronfa'n gyfan gwbl, gyda 30 o gynlluniau yn cael eu cefnogi a'n cael eu cymeradwyo, a wedyn gwerth llawn y cynlluniau hynny oedd just dros 2.3 miliwn. Mae'r map hyn yn dangos i ni trawstoriad daearyddol yr cynlluniau yna sydd wedi cael eu cefnogi, ond yn amlwg y pins ar y map hyn, fel o fi'n dweud, mae'r cynlluniau i gyd yn gweithredu'n drosffiniol, so falle bod o'n edrych bod na split just mewn ardaloedd penodol, ond mae'r cynlluniau i gyd yn gweithredol yn drosffiniol, so maen nhw'n yn gweithio ar draws ardal ARFOR, a falle mwy hefyd yng Nghymru. Felly dyma rhai o'r sefydliadau ni wedi cefnogi, yn amlwg mae gyda ni cwpl fan hyn heddi yn rhannu cynlluniau nhw gyda ni. A fel rhan o'r gronfa a fel rhan o'r prosiectau sydd wedi cael eu cefnogi, maen nhw wedi adnabod heriau penodol. So dyma'r prif heriau. So mae 6 prif her gyda ni wedi adnabod ar draws y cynlluniau sydd wedi cael eu cefnogi. So chi'n gweld mae heriau ymwneud â allfudo pobl ifanc, technolegol, amgylchedd, recrwtio, twristiaeth a marchnata. A mae'r cynlluniau i gyd yn gallu sloto dan yr heriau penodol ar sectorau hyn wedyn. So, partneriaethau yn amlwg yw prif pwrpas digwyddiad heddi. A heddi, y bwriad yw bod ni'n rhannu'r llwyddiannau a'r partneriaethau yna sydd wedi cael eu creu. Felly, mae dros 300 o partneriaethau wedi cael eu sefydlu yn sgil y rhaglen. A mae'r elfen o gydweithio chreu partneriaethau cadarn di fod yn hanfodol neu'n rhan anatod o'r cynllun grant yma. A'n amlwg gallwn ni drafod mwy o'r partneriaethau hynny nes ymlaen heddi yn ein paneli trafod ni.
O fi eisiau rhannu heddi, jyst clip o cwpl o'r allbynau sydd wedi dod allan o'r Cronfa. So na i adael nhw fan hyn am funud, ond yn amlwg, mae lot wedi cael ei creu yn cyfnod eitha byr gyda ni fan hyn. Mae dros 74 o swyddi wedi cael ei creu yn uniongyrchol yn sgil y Cronfa, a wedyn 94 swyddi yn cael ei diogelu hefyd. Mae'r elfen hefyd o creu gofodau Cymraeg wedi bod yn bwysig iawn fel rhan o'r Cronfa, a mae bron i bod gan 40 o rheina wedi cael ei creu. Mae rheina'n rhai gofodau ffysegol a rhai digidol hefyd. A'n amlwg, yr heriau sydd wedi cael ei adnabod ar draws y cynlluniau i gyd, ar draws y ceisiadau nathon ni dderbyn dros 200 o rheini. Ond i gloi, fi'n meddwl be o fi'n eisiau wneud oedd jyst rhoi bach o flas i chi o'r hyn sydd wedi digwydd dros y flwyddyn diwetha. So mae gyda ni clip fideo fan hyn, jyst o'r prif uchafbwyntiau i chi. Well, I'm Jack Sargent, the Minister for Social Partnership in the Welsh Government, and I'm here today at Sign Records with the founder, David Ymunwch. And we've looked at the old records that are being digitised. It's a fantastic project to secure Welsh music for the future. It's really important for the Welsh cultural heritage and the local economy here in North Wales. Dyn ni'n falch iawn o'r gefnogaeth ni wedi cael gan Cronfa Her ARFOR, achos mae o wedi dod ar amser iawn i ni wrth i ni ail ddyfeisio sain ar gyfer y dyfodol. Mae'r noson fawr wedi cyrraedd, noson gyntaf erioed i'n dderbyn Cymru drefnu drwy gyfrwng y Gymraeg o'r math yma. Felly mae yna dorf dda wedi cyrraedd yn barod, felly jyst edrych ymlaen ysglwyd beth sgyn Fiona i ddweud. Mae'n bwysig bod ni yma heddiw yn Gwyl Fach Aberporth, yn neuadd bentref Aberporth, sydd yn ganol ac yn galon y gymuned. Croeso i neuadd goffa Aberporth ar gyfer slot cefn y rwyd. Mae'r digwyddiad hyn yn dod ar hen a'r ifanc, plant yr ysgol, pobl y pentre. Mae'n bwysig iawn fe bod ni'n defnyddio y neuadd y bentre a bod ni'n cadw yr iaith yn fyw hefyd. So mae'n bwysig iawn i ni gyd. Rydw i'n hoffi Gwyl Fach Aberporth. Felly dyma ni yn ein digwyddiad olaf ni o'n gyfres darganfod y ddyfodol ac yr un yma darganfod y ddyfodol yng Ngwynedd a Môn. Felly ni yma yn M-Spark, mae'n adeilad gwych, mae dyn ni 20 o gyflogwyr yma a'r pwrpas y prosiect yma yw cysylltu myfyrwyr a graddedigion lleol gyda cyfleoedd lleol tu allan i adeg y tymor, felly yn trio cael y myfyrwyr yna hefyd sydd wedi astudio tu allan i Gymru neu mewn rhannau eraill o Gymru. Mae wedi bod yn gret manteisio ar y Cronfa Her i arbrofi a trio rhywbeth newydd. Ni wedi cael gymaint o ganlyniadau yn barod o gwaith, felly ni'n rili edrych ymlaen i weld beth sy'n mynd i ddod hefyd. Shwmae pawb, a mi y David Rhan sydd yma, a dwi'n cyflwyno Eisteddfod, sef y gystadleuaeth gemio byw rhwng plant. A maen nhw gyd yn cystadlu tuag at Eisteddfod ar y 7th o Awst, yn trial ennill 1000 o bunnoedd. A mae hyn gyd wedi digwydd, diolch i ARFOR a Cronfa Her. Da ni fel yn y sector 2 wedi adnabod her fawr sydd gynnon ni yma yn lleol, sef y sgiliau da ni angen i ddatgarboneiddio tai.
Felly dyna ni clip o'r cynlluniau sydd wedi cael eu cefnogi, a na i gael Cari sydd o'n nawr i gyflwyno'r lleill te, so allan ni gael clywed mwy am cynlluniau penodol gyda ni prynawn yma. Diolch. Diolch yn fawr iawn i ti, Sara. Fi'n credu beth sy'n newydd yn hario i o'r fideo yna yw'r amrywiaeth o brosiectau sydd wedi cael ei ariannu y 10 ar 20 yna. A dwi'n edrych ymlaen i glywed mwy. Ond wrth gwrs, mae Sara wedi cyflwyno amcanion strategol meini prawf a gofynion allbynio y Cronfa Her, a wedi dangos bod hynna wedi cael ei gwireddu, achos wrth gwrs ni yma i ddathlu llwyddiant. Ond sgwni os oes na arloesi anusgwyl wedi bod hefyd, a beth yw'r cynlluniau tua'r dyfodol, a fydd yn ddifyr i drafod rheina yn ystod y dydd. Ond dyma gyfle, fel wedodd Sara, i ni glywed gan 5 o'r prosiectau ariannwyd drwy Cronfa Her. Reit, mae bob prosiect wedi cael gwybod bod nhw 15 munud. So, os ych chi'n llai na 15 munud, mae hwnna'n iawn, gwbl dderbyniol. Siaradwch chi mor araf a mor hamddenol a i chi eisiau. Ond os ych chi'n, a bydda i, bydd ddim buzzer neu unrhyw gloch yn canu ar ddiwedd y 15 munud, bydda i'n falle yn dechrau loitran yn agosach i'r 15 munud i ni mynd. Erbyn bod ni'n cyrraedd 20 munud, bydd y microffon yn mynd off a bydd disgwyl chi symud mlaen. Ond mae wir yn edrych mlaen i glywed da chi gyd, ond mae rhaid i ni fwrw amser cynno am chwarter wedi 12. So, just hwnna i ni ystyried. Ond hefyd, i'r bobl sy'n gwrando ar y cyflwyniadau, cofiwch beth yw'r cwestiynau yna i chi moyn holi bobl dros ginio, i wneud yn siŵr bod chi'n cael y mwyaf. A os yna rhywbeth yn taro chi o un o'r prosiectau yna, ystyriwch, wel, beth dwi eisiau gwybod mwy am hynna? Neu os yna le i ddatblygu hwnna, neu falle bod yna cynllun tebyg dy chi ar y gweill, a bod chi eisiau naill ai arweiniad neu rhannu nodiadau, bydda hwnna wir yn ddefnyddiol i chi fel diwrnod. Felly, yn gyntaf, gai ofyn i Angharad Jones-Leaf o Theatr Cymru. Cwmni sydd wedi lleoli fan hyn yn Yr Egin a'i pencadlys wedi bod yn Sir Gar ers ei sefydlu. Yr unig cwmni artistig cenedlaethol sydd â'i pencadlys y tu allan i Gaerdydd. Felly Angharad a ddei di i sôn am eich prosiect chi gyda internaethau cefn llwyfan ysgweli di'n dda. A dwi'n mynd nôl. Diolch, Carys. Yr un o'r ddim. Lyflu, diolch. Helo bawb, diolch yn fawr am y gwahoddiad i siarad am y prosiect ni. Angharad dwi, fi yw cyfarwyddwr gweithredol a chi brifweithredwr Theatr Cymru. Ni'n galw'n hunain yn sefydliad creadigol, ond sneb di meddwl am teitl swydd byrrach na'r un ma. I rai o'ch chi sydd ddim yn gyfarwydd â ni, ni yw'r cwmni Theatr Cenedlaethol Iaith Cymraeg, a fel nath Carys sôn, mae'n pencadlys ni fan hyn. I ni'n creu cynhyrchiadau theatr cyfrwng Cymraeg ac yn teithio nhw o amgylch Cymru. A mae'r rhan fwyaf o'r cynhyrchiadau ni'n teithio yn mynd i ardaloedd ARFOR, felly mae'r canolfannau ni'n ymweld â nhw mwy aml, Pontio a Galeri yng Ngwynedd, canolfan Caerfyrddin Aberystwyth, Theatr Felyn Fach, Mwldan, a wedyn y Lyric a'r ffwrnes yn Sir Gar. Felly, mae tipyn o'n gwaith ni yn digwydd o fewn ardal ARFOR. Y prosiect wnaethon ni gael cefnogaeth trwy'r Cronfa Her ar ei gyfer oedd internaethau cefn llwyfan. Ac oedd y prosiect yma'n bartneriaeth rhwng ni a canolfan Caerfyrddin Pontio ym Mangor. Fel o'n i'n sôn jyst nawr, i ni'n ymweld â canolfan Pontio yn aml, mae tipyn o gydweithio yn digwydd rhwng ni eisoes, ond oedd hwn oedd rhywbeth oedd yn flaenoriaeth i'r ddoi sefydliad ar y cyd. Felly jyst yn amlinellu'r her wnaethon ni adnabod, mae yna brynder difrifol o sgiliau technegol a cefn llwyfan yn sector celfyddydau perfformio yng Nghymru. Mae hwn yn rhywbeth sydd wedi bod yn broblem ers nifer o flynyddoedd yn anffodus wedi cael ei wneud yn wath gan Covid, achos oedd yna ddim digwyddiadau byw yn bosib ar y pryd, felly nath nifer o bobl yn ymwedig gweithwyr llawrydd yn y sector orfod edrych am waith arall, nifer ohonyn nhw wedi gadael y sector. Mae piblinell hefyd, piblinell sgiliau yn y celfyddydau'n gyffredinol yn broblem. I ni'n gweld y newyddion o ran yr holl doriadau sydd i cyrsiau fforddi ac yn y blaen. Felly mae hwn yn rhywbeth fel sector i ni yn pryderu amdano fe. Felly nod y prosiect oedd
i ddatblygu ac ailfywiogi'r gweithlu dechnegol a chefn llwyfan yng Ngorllewin Cymru, ond hefyd yn genedlaethol, achos i ni yn gwmni sy'n gweithredu ar lefel genedlaethol. A'r ffordd wnaethon ni adnabod o ymateb i'r her oedd i trio creu llwybr gwyb ar gyfer datblygu'r gweithlu, achos yn draddodiadol mae hyfforddi yn y maes wedi tueddu mynd lawr llwybrau gwneud gradd neu cwrs hirach, sydd yn ffordd gret o wneud ond mae'n cymryd tipyn o amser pan chi angen gweithlu ar frys. Mae eisiau rhywbeth sydd yn gweithio'n gynt. Felly, wnaethon ni dreialu'r cynllun interniaethau yma fel ffordd o hyfforddi pobl yn gynt a'i paratoi nhw ar gyfer y gweithle. Jyst i roi chydig o'r manylion i chi, so oedd yna interniaethau 6 mis o hyd, yn gyfuniad o brofiad gwaith a hyfforddiant ffurfiol, a oedd 4 intern i gyd, felly 2 wedi lleoli gyda ni yn Theatr Cymru a 2 hontio. A wnaethon ni gydweithio gyda Cult Cymru, so mae Cult Cymru yn brosiect sydd yn gydweithio rhwng undebau, felly undebau fel Back to Equity, undebau sydd yn cynrychioli'r sectorau diwydiannau creadigol. A maen nhw yn trefnu cyrsiau hyfforddiant, dyna beth maen nhw'n gwneud fel arfer, felly oedd e'n ffit da iawn i ni o ran sicrhau bod yr interniad yn cael hyfforddiant perthnasol. Felly dyma'n interniad hyfryd ni. Mae'n eitha anarferol hefyd. Gyda ni 4 merch ar gyfer yr interniaeth yma, achos yn draddodiadol mae cefn llwyfan yn sector ble falle tueddu bod mwy o ddynion yn gweithio. Felly oedd hwn yn rhywbeth o'n i'n falch iawn ohono fe bod hwn wedi apelio iddyn nhw. Felly Caelix a Mari oedd yn pontio, a wedyn Lori a Nif oedd gyda ni yn Theatr Cymru. Felly fi'n mynd i trio chwarae'r fideo yma. Gwasgu fe mlaen. Diolch bolod. Bu'n ni'n ddigon ffodus i gael nawdd trwy Cronfeydd Her ARFOR mwyn rhedeg cynllun interniaethau cefn llwyfan. Yr her o'n i'n di adnabod wrth ymgeisio am y gronfa oedd ffaith bod yna diffyg sgiliau cefn llwyfan yng Nghymru, yn enwedig pobl yn siarad Cymraeg. Nes i ymgeisio am yr interniaeth oherwydd wedi bod yn gweithio fel actor llawrydd am 4 blynedd diwetha. Nes i sylweddoli sgennau'n sgil arall o dan belt fi. Nath hwn jyst dod ar yr amser union gywir yn lle gywir fyd, bod yn agos i adre a bod e hefyd yn rhoi'r cyfle i teithio Cymru. Pan nes i weld y cyfle, nes i fel, o'n i fel, licen i wneud hwn. O'n i'n sicr eisiau datblygu y sgiliau yn yr ochr sain o'r goleuo, a nes i desidio applio. Mae ARFOR wedi galluogi ni i adeiladu capacity yn y tîm. Ni wedi bod yn lwcus gyda lefel y sgil oedd gyda nhw'n barod, a y ffordd maen nhw wedi ffitio mewn i'r tîm a wedi cyfrannu at y gwaith. Mae wedi bod yn wych i ni gael yr interniaid hefo ni yn ystod cyfnod go brysur. Wrth gwrs ar hyn o bryd mae gennym ni dawns y ceirw sydd yn un bach lyflu dwi'n meddwl. Iddyn nhw allu cael i danadd i fewn i achos mewn byd bron yn wahanol i lot o sioia. Fel rhan o'r interniaeth, dwi wedi gallu gweithio ar cynrychiadau mae Theatr Gen wedi bod yn gwneud, ond hefyd wedi cael y cyfle i weithio gyda cwmnïon eraill hefyd trwy'r interniaeth. So fi wedi gwario'r peth amser yn Theatr yn y Nog, a hwnna'n rili hwyl achos gallu mynd lan i'r gantry a jyst cael go ar gwariadau. Oedd yn really great pan oedd y BBC Now yma, achos oedd o full orchestra, popeth mic'd, ag oedd yn full house hefyd, so oedd yn really nice weld sut mae pobl yn licio orchestra. Gan bod hi yn industry reit niche, oedd yn reit neis cael cyfarfod pobl oedd gyda llawer o bethau yn common a mae hwyl i gael yn y gweithla o hyd. Yr her fwyaf dwi'n meddwl wnaethon ni ar ei thrawsu oedd diffyg cyfleoedd i dechnegwyr ifanc i ddechrau yn y diwydiant. Wel, mae cymorth ARFOR wedi bod o fydd enfawr i ni mwyn cael yr interniad i fewn. Nid yn unig i allu cael help ar yn ochr ni, ond hefyd mwyn gallu rhaid y cymorth yna i bobl ifanc neu pwy bynnag sydd eisiau gweithio mewn y maes i gael datblygu sgiliau newydd.
Fel cwmni sy'n ei bencadlys yn ardal Arfor ac yn gweithredu rhan fwy o'r amser o fewn y bedair sir sy'n rhan o Arfor, mae hwn yn gynllun gwerthfawr iawn i ni o ran gallu datblygu'r gweithlu yna, gallu dangos yn gwerth ni, dangos y posibilrwydd i bobl o gallu cynnal gyrfa yn y sector celfyddydau yng Ngorllewin Cymru, bod hynny'n opsiwn iddyn nhw a bod yna gyfleoedd cyffroes i gael. Y peth gorau, dwi'n meddwl, yw y nifer o bobl dwi wedi cwrdd a rwydweithio trwy'r interniaeth yma, bod fi'n gallu gorffen y 6 mis o interniaeth a gwybod mae 'da fi cysylltiadau trwy'r interniaeth hefyd ynghyd â'r sgiliau fi wedi dysgu. Y gobeithio'n wrth fynd ymlaen yw bod fi'n cael fwy o cyfleoedd i ddatblygu sgiliau fi wedi bod yn dysgu ar yr interniaeth a jyst gallu mynd mas i'r byd gyda fwy o hyder tuag at y pethau fi'n mwyn wneud. Be sydd bod yn wych ydy jyst i weld faint maen nhw wedi llechu hunan i fewn i'r gwaith yma ac yn amlwg eisiau dysgu. Ac wrth gwrs, mae hynna jyst i fi yn golygu bod fi'n edrych ymlaen i allu gwahodd nhw'n ôl i gweithio fyny rhywbeth eto yn y dyfodol. Lwcwn i fod technegydd sain neu peiriannydd sain, nawn ni weld os mae'n posib. Gobeithio fod yn lighting designer neu technician ar gyfer bandiau mawr ac mynd ar daith draws y byd. Oedd hwnna'n shetod oedd o rannu'r cyflwyniad. Cwarter awr wedyn nhw, ond oedd y fideo yna'n 4 munud a hanner sy'n helpful iawn i ni. A Carlam gyda llawn oedd creu'r fideo yna i ni, jyst i roi plug i gwmni arall sydd wedi lleoli yn Yr Egin. Mae'n siŵr sy'n fi'n ymlaen y sleid nesaf nawr. Diolch. Jyst i nodi ychydig mwy am yr hyfforddiant, y rhaglen hyfforddiant nath yr interniad erbyn. Felly oedd yna rhaglen ffurfiol o hyfforddiant, a wnaethon ni trio tilwra hwnna i beth oedd i maes diddordeb nhw, achos yn amlwg mae sgiliau cefn llwyfan, mae yna ystod o ddisgyblaethau gwahanol, ond dyma rai o'r cyrsiau wnaethon nhw gael wneud yn ystod y cyfnod gyda ni. A wnaethon nhw hefyd gael eu paru gyda mentor yn eu maes diddordeb nhw, felly oedd un ohonyn nhw a diddordeb i fod yn gynllunydd goleuo, felly wnaethon ni baru hilan gyda cynllunydd goleuo ac ati, a oedd hwnna'n un o'r pethau wnaethon nhw nodi oedd mwyaf defnyddiol oedd cael y mentor allanol yna fel cyswllt. O ran yr adborth gaethon ni gan yr interniad am y cyfnod o'n nhw gyda ni, be welwch chi fan hyn, o'n nhw'n adrodd 183% o gynnydd yn eu asesiad nhw hunain o'i sgiliau technegol, felly tipyn o gynnydd fyna, a hefyd yr 125% o gynnydd yn eu lefelau hyder nhw yn eu cais am swyddi yn y diwydiant. A fi'n credu mae'r peth yna ynglyn â lefelau hyder yn bwysig iawn hefyd, dyw e ddim jyst ynglyn â'r sgiliau, bod nhw'n teimlo bod nhw'n gallu mynd mas na a cwrdd â pobl a defnyddio'r sgiliau. A pob un o'n nhw wedi gweud y bydden nhw'n argymell y cynllun i rywun sydd â diddordeb mewn gyrfa yn y celfyddydau perfformio. A ers diwedd y cyfnod yr interniaethau, mae 2 ohonyn nhw wedi gweithio yn llawrydd gyda ni neu pontio, a wedyn mae'r 4 wedi cael prentisiad technegol 6 mis gyda pobl y cwm. Felly maen nhw gyd wedi mynd ymlaen i ddefnyddio'r hyn wnaethon nhw ddysgu yn ystod y cyfnod. Felly'r cynlyniad y prosiect yn amlwg yw mae yna 4 person arall yn y gweithlu cefn llwyfan sy'n medru'r Gymraeg. Dyw e ddim yn swnio fel rhif mawr, ond mae'n gwneud lot o wahaniaeth gan bod ni'n sector weddol fach. A bod ni wedi cael y cyfle i boilota'r llwybr gwyb yma. Mae paratoi pobl ar gyfer y gweithlu mewn 6 mis tipyn yn gynt na'r cwrs 3 blynedd. O ran camau nesaf, ni'n awyddus i allu parhau i gynnig yr interniaethau yna. Ni'n meddwl bod yna alw amdano fe. Felly fyddwn ni'n, os ni'n llwyddo i ddenu 9 ar gyfer byddwn ni yn gweithredu'r hyn wnaethon ni ddysgu ar y cynllun peilot. A yn parhau weithio gyda pontio a partneriad eraill. Mae yna sawl cwmni arall wedi nodi diddordeb petai ni'n gallu gwneud hyn eto. Fi wedi gweud unrhyw gwestiynau a heb sylweddoli bod yna sesiwn cwestiynau wedyn, felly fi'n mynd i drosglwyddo'r awennau nôl i Carys, neu gairw. Diolch yn fawr. Gret, diolch yn fawr iawn i ti, Angharad, a fi'n edrych ymlaen i gael holi cwestiynau ac i chitha hefyd i wneud yn y sesiwn ar ôl cinio. Felly nesa,
Os allwn ni fynd nôl i'r PowerPoint, yna Nico Dafydd sy'n mynd i fod yn cyflwyno nesaf am ti fflach cymunedol. Fel gwyddoch chi, fflach wedi sefydlu ar y Rifiera Gymreig yn Aberteifi, rhywle sy'n agos iawn at yng nghalon i, a bydd Nico nawr yn cyflwyno fflach cymunedol i ni. Just flick o draw. Diolch am gael fi. Dwi yma i sôn am fflach cymunedol. So, unrhyw sydd ddim yn gyfarwydd gyda fflach cymunedol, ni'n adfywiad mewn ffordd o label hanesyddol recordio fflach. Mae fflach y bodoli ers yr 80au cynnar, cael ei sefydlu gan ddau frawd, Richard a Wyn Jones, oedd yn rhan o fand ailsmudiad ar y pryd. A wnaethon nhw greu mewn rhyw fath o fel ethos DIY punk o fel ni eisiau creu rhywbeth yn y gorllewin sydd i ryddhau cerddoriaeth Gymraeg i ni sydd i fasu ganolfannau dinesig, Caerdydd, Abertawe a fel sain hyd yn oed. Oedd e'n rhywbeth egwyddorol cryf iddyn nhw, bod nhw moyn llais i fydy'r llewn. Ond gollon i'r ddau frawd yn agos iawn at ei gilydd yn 2021, a nath y cwmni mewn ffordd stopo bodoli fel label, bod ni'n dal yn talu mas breindaliadau, dyw'r cwmni ddim rili wedi bodoli ers 2023. So oedd na syniad i greu cymdeithas bydd gymunedol, sef gwerthu cyfandaliadau i'r gymuned mwyn creu aelodau bydde yn berchen y cwmni a trosglwyddo'r cwmni felly o gwmni preifat i gwmni cymunedol. A roi'r gymuned wedyn yn rili ganolog i penderfyniadau y cwmni. A mewn gwirionedd, cwmni cymunedol mae fflach wedi bod erioed. Mae fe ers y cychwyn wedi gwasanaethu'r gymuned lleol, rhoi cyfleoedd, gwir gyfleoedd newydd i fandiau a artistiaid newydd. So rhoi hwnna into practice oedd e mewn ffordd. A'r cynlluniau tymor hir oedd i greu stiwdio gymunedol newydd. So mae fflach ar hyn o bryd, a ers yr 80au di bod a stiwdio yn y dre, ond ni yn mynd i adael y stiwdio yna a yn y pen draw, croesi bysedd, symud i adeilad newydd yn y dre yn hen adeilad y Tabernacle, sef capel sydd wedi cael ers rhyw flwyddyn a hanner. Yr her wnaethon ni adnabod oedd yn amlwg un rheswm dros wneud yn gymdeithas bydd cymunedol a gwerthu cyfaliadau oedd i godi arian. A wnaethon ni set o target yn hunain o 50,000 i godi. A hynna trwy gynnig i bobl i roi cynlleira 50 pent mewn. So am 50 pent, ydych chi'n dod yn aelod o y cwmni, neu gymaint awch chi moyn eich ben hynny. A wedyn sut i ailstrythuro rhywbeth mor falle cymleth i ddeall a label recordiau, sut i droi hwnna mewn i gwmni cymunedol sydd yn gweithio fel cwmni sy'n gwasanaethu'r gymuned, sy'n gwneud siŵr bod yna lais i'r aelodau, i'r gymuned o fewn yr strwythyr. Wedyn yr heriau ychwanegol i hynny oedd yn amlwg allfudiad pobl ifanc, a mae hwnna i weld yn rhy amlwg yn Aberteifi, yn yr ardal yna i gyd. Pobl yn symud bant i fynd i coleg, i ffindio gwaith. So roi rhyw fath o fel hwb credigol yn yr ardal, mwyn bod na rhyw reswm i ddod nôl neu rhyw reswm i aros. Darparu gwasanaeth Cymraeg yn amlwg, mae'r label, bod e'n hanesyddol bob tro wedi rhoi cyfleoedd di-Gymraeg mas, yn amlwg y Gymraeg yw'r peth bwysig. A wedi'n creu cynllun busnes newydd, so bod ni'n gallu mynd at yr aelodau a gweud, drwchwch, fel hyn mae'r cwmni ma'n mynd i weithio. So bod ffydd dyn nhw yn be ni moyn creu, a bod yna gynllun hir dymor gyda ni yn symud ymlaen. So wnaethon ni lwyddo i godi 71,676 yn swyddogol, ond mae dal arian yn dod mewn nawr gan bobl falle nath fuso'r official deadline. So mae fe'n agos 73,000 nawr ni wedi codi. So yn amlwg 20,000 yn fwy na beth oedd ein targed ni yn reiddiol. A mae hwnna wedi dod o dros 360 o aelodau gwahanol. So hwnna yn
bobl 16 mlynedd oed sydd just yn excited am rhywbeth cerddorol newydd, rhoi 50 pint mewn, i bobl sydd really yn credu mewn rhyw fath o fel hwb Cymreig credigol yn y dre, oedd yn falle'n rhoi mwy mewn. A mae'r aelodau yn dros Gymru i gyd, dros Prydain i gyd, aelodau o yr Eidal, dyn ni, aelodau dros y byd i gyd. Mae'r neges really wedi taro nodyn da bobl. Ni'n creu gigs misol. Mae yna leoliad enw y Seller yn y dre sydd wedi bod yn really gyfnogol i ni o ran roi'r lleoliad i ni am ddim yn deall beth yw'r bwriad, sef i roi bandiau Cymraeg mlaen y dre, a hefyd roi llwyfan i'r bandiau ifanc newydd i ni'n fe gweithio gyda. Ni wedi creu 3 band newydd ers dechrau y prosiect yma gyda ARFOR. So, yn amlwg mae'r galw yn really glir bryd yna, a yn amlwg mae'r gwaith ni'n rhoi mewn yn gweithio'n barod. Mae da ni gynllun busnes, nath hwnna fi mas fel rhan o yr ymgyrch i godi arian, a mae da ni strwythyr ni'n gweld sy'n mynd i helpu ni symud mewn i hen adeilad y Tabernacl. So trawiaeth really syml yw mae yna fandiau newydd ar y label. So mae'r y gwaglen a gath i adael wrth bod fflach yn stopo gweithio wedi cael ei lenwi'n barod. Mae yna artistau ifanc yn amlwg ym mhob man, a remit ni ar y funud i edrych yn y deorllewin yn bennaf er mwyn rhoi platfform iddyn nhw. Ond mae'r ffaith bod ni senglen y mas, bod ni EPs yn y mas yn barod, a ddim ni'n rhoi feelers mawr mas, jyst pobl yn dod ato ni'n gweud, fi'n wneud stwff allai roi y mas. Mae da ni gigs misol, mi fydd yn cario ymlaen dros y flwyddyn nesaf, a mae rheina yn blatfform really bwysig i bandiau newydd ni, ond yn fwy na dwi'n meddwl, mae fe'n bwysig bod cynulleidfaoedd Aberteifi yn dod i arfer gymryd nôl i gigs to. Wedi bod yn gyfnod o falle o achos Covid o bosib, ond hefyd jyst drwy deimlad bod yna gigs ddim wedi bod yn cael eu trefnu. A mi'n teimlo dros y flwyddyn diwetha, ddim jyst ni dros Gymru i gyd, mae yna fwy yn cael ei creu. So mae hwnna'n bwysig. Yn amlwg mae yna waith yn cael ei greu, so ddim jyst gwaith o fewn fflach cymunedol, ond ni'n gweithio gyda pobl llawrydd i greu cerddoriaeth, i greu gwaith celf, i greu posteri, i greu gwaith hyrwyddo. So mae hwnna wedi bod trwy cyfnod ARFOR i gyd, ond yn dal i fod nawr. Ni'n edrych i weithio gyda pob math o bobl gwahanol. A wedyn, ein cynllunio wrth symud ymlaen wedyn yw really rhoi amser mewn i weithio gyda'r cymuned. So yn amlwg ni yn neud na beth bynnag yn y ffordd ni'n trefnu gigs, y ffordd ni'n chwilio am fandiau, ond hefyd bod ni'n gallu really mynd mewn i gymunedau i weithio gyda o ran creu fy gweithdai, o ran mentora, o ran creu fy profiad gwaith math na beth. So cam nesaf ni yw i roi strwythyr swyddogol mewn lle gyda bwrdd newydd sbon, gyda is-bwyllgorau sy'n gyfrifol am wahanol agweddau fflach cymunedol. Rhyddhau cerddoriaeth, mae yna wedi digwydd yn barod, dath sengl cyntaf fflach cymunedol mas digwydd yn yr diwetha gan band ifanc iawn o'r enw Dewin, falle bod chi wedi gweld e. Rheoli hyrwyddo y bandiau sydd gyda ni nawr, so ni'n neud lot o fentora a lot o help o ran just sut i manageo bob mewn band pan chi'n ddeunawod, ond hefyd yn amlwg yr gwaith sydd gyda ni gyda'r ôl-gatalog anferthol sydd gyda fflach sy'n ddegau ar filoedd o hen ganeuon a stwff newydd. Ni'n mynd i fod yn gweithio tuag at Eisteddfod Genedlaethol blwyddyn nesaf sy'n dod i just ar y ffin rhwng Sir Benfro a y Caerfyrddin i wneud siŵr bod ni mewn lle ni'n gallu cynnig ein bandiau gorau ni i llwydiannau, lle mae falle'r Tabernacl yn barod i fod yn rhyw fath o leoliad i stwff i ddigwydd. A creu partneriaethau go iawn. O fewn y dre yn benodol, so ni'n gweithio gyda Theatr Mlwyd ar y funud, ni yn gweithio wneud mwy gyda Theatr Byd Bach, a dros Gymru i gyd, fi wedi gwneud lot gyda Cef yn sain dros y flwyddyn diwetha, so mae hwnna'n beth rili bwysig yn lleol ac yn genedlaethol, bod ni ddim yn cael hyn off i naill le yna llall. So dyma'r sengl gyntaf mas gyda ni, Syched Cas gan Dewin. Mae'r fideo na os mae nhw'n moyn gweld e.
gan bod y fi bach o amser i fynd, fod wedi mynd trwy bethau. So dyma sencl gyntaf nhw. Sa'n mysio ti chwarae play. OK, cool. Diolch, fi'n fynd nawr. Dynged fawr ddrwg i dderbyn. Ydy ein diw yn cadw chwerthin. Am ein pennau mae'r cymylau yn ddiawledig o siomedig. Ond mae gen i syched cas boi a wys dŵr ar ôl. Dwi eisiau H2O os mae'r coed yn cadw tyfu. Gos mae'r gwynt yn cadw chwerthu. Os mae'r cloc yn dal i digio ac mae'r sigl yn dal i siglo. Ilan, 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 i'r awyr ffri. Dyma ni. Ilan, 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 i'r awyr ffri. Dyma ni. Bydd popeth yn iawn, so paid bod yn ffôl, fod y gyffeth yn ôl, diffodd y ffôl. Gallai fod yn eden, dau yn caru. Allet ti ymlacio, teimla'r heilwen, yn cofio dir yn ôl am dy gyfle. Achos mae'n mynd i fod yn rhy boeth cyn bo hir boio. Gos mae'r coed yn cadw tyfu, ac mae'r gwynt yn cadw chwerthu. Os mae'r haul yn dal i sgleinio, a'r sigl yn dal i siglo. Ilan, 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 i'r awyr ffri. Dyma ni. Ilan, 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 i'r awyr ffri. Dyma ni. Bydd popeth yn iawn, so paid bod yn ffôl, fod y gyffeth yn ôl, diffodd y ffôl.
diolch yn fawr iawn i ti, Nico. Diolch am rannu'r fideo yna. Mae Dewin wir yn fand. Mae pawb wedi dechrau siarad fy ti cyn fi'n credu bod ni wedi clywed i cerddoriaeth nhw, a oedd y fideo yna yn gwbl fendigedig, yn atgoffa fi o byd Rala Rodins yn hwnna. A hefyd, falle dylen ni ddatgan ddiddordeb o'n un o'r bobl munud ola nath brynu un o siars fflach cymunedol. As mam draw i Tenby Road y diwrnod oedd e'n cau i weld Nico, so gath e gwrdd â hi hefyd y diwrnod yna. Ond diolch am crisialu hwnna hefyd, a fi'n siŵr bod boes Tenby Road wrth i boddau yn gweld beth sydd yn digwydd gyda fflach cymunedol. I ni'n mynd i fe mlaen nawr i glywed gan Osian Evans. Osian Evans yw ei enw go iawn e, ond Osian Moelyn i ni gyd yn galw e. Chyma fel mae pobl yn cael fel enw gwaith neu enw ffarm neu rhywbeth. Rhywsut, enw i waith e Osian Moelyn yw'r cwmni. I ni'n nabod e fel, mae e wedi ymgartrefu fan hyn yn Yr Egin hefyd, a byddwn ni'n clywed nawr am y fenter newydd go iawn. Diolch ti, Osian. Timer yna fi, jyst rhaid gofan. Diolch yn fawr de am y cyfle i siarad. Bod fi'n steddfota lot pan yn ifanc, fi eitha nerfus gyda pethau fel hyn, so ges i bach o gyngor yn ddiweddar wrth mentor yn gweud, if you're nervous when you're presenting, just imagine the audience wearing their underwear. So fi'n mynd i drial hwnna heddi. Boxers, nice. M&S, felly, ni'n siarad am ti go iawn, cwmni newydd go iawn, a'r prosiect gaethon ni gyda Her ARFOR. Buon ni hefyd yn llwyddiannus i gael mentre cymunedau mentrus. Na fi siarad hwnna gyda chi amser cynno os cyma'n clywed mwy am ti hwnnw. So, just yr Her ARFOR ni'n mynd i siarad am ti heddi, a prosiect taith antur amser. Felly bach o gefndir yn bit i fi de, yn reiddiol o Sir Gar, wedi symud bant i Llundain i weithio, yr Bright Lights of London wedi tynnu fi fyny. Fi sy'n gweithio BBC, gweithio'r Wimbledon nôl 2002, so sbelen fach nôl nawr, pan oedd digital text yn dechrau ar enhanced television a pethau fel i. Gweithio'r Doctor Who, a wedyn dys i nôl i gwmni Tinopolis yn Llanelli a gweithio ar bethau fel Flick a Flack, a o'n nhw'n gwneud lot o waith addysg Cambridge University Press a falle. A wedyn dys i sefydlu Moelyn yn 2012, fwyaf yn gweithio ar apiau dwyieithog ar gyfer digwyddiadau a lleoliadau gwahanol. Welwch chi bach o beth ni wedi bod yn gwneud ar gros y 10 mlynedd a fwy diwetha. A hefyd wneud apiau yn hunain hefyd, Pendro a Cawlach, os chi mae'n gemau hymddenol yn y Gymraeg. Wedyn, llynau, blwyddyn cyn ni nes i, da fi nôl at y tîm i gael siarad am ti partneriaethau. Felly, wnaethon ni ffind o problem, wneud lot o bethau addysg, o'n i'n gweld un o'r pethau mwyaf o'n i'n gweld yn y flwyddyn i ddwy diwetha oedd cyreiddiad darllen plant yn y Gymraeg yn benededig ond yn gyffredinol, a'i agwedd nhw tuag at ysgol a i taith dysgu nhw yn uniongyrchol. A beth o'n i'n gweld oedd bod gymaint o bethau gyfeilgar adloniad Saesneg ar gael, fod y profiadau maen nhw'n cael yn dosbarth yn pylu o gymharu, ond hefyd doedd ddim diddordeb gyda nhw i ymestyn i gwybodaeth neu dysgu neu unrhyw beth yn y cartre. Lot llai o blant yn darllen yn y cartre, lot llai o blant yn ymgysylltu gyda'i addysg yn gyffredinol. Felly, beth oedd i wneud? Un o'r pethau ni'n gweld oedd mwyaf gyfeilgar yn biti'r pethau adloniant Saesneg yma, bod chi'n meddwl am Disney, rhywbeth mawr fel Marvel, a bethau mawr a safon uchel a gemau gyfeilgar a pethau. Beth o'n i'n gweld fwyaf, yw stori sy'n tu ôl pethau yma i gyd, y cymeriadau, y sefyllfeidd maen nhw'n ddo, yr emosiynau maen nhw'n mynd trwyddo. Os meddylwch chi am rhywbeth fel TikTok, rhywun gyda ffôn yn eu cartre nhw, dim profiad o greu unrhyw beth safonol, a rheini yw rhai o'r pethau mwyaf gyfeilgar sydd ar gael. Felly, llwch chi ffindo stori yn unrhyw beth, hyd yn oed Mario Kart, mae stori gael tu ôl hwnnw, y cymeriadau i gyd. Enwedig gyda rhywbeth fel Mario Kart, mae'r cydweithio neu'r gystadleuaeth nawr rhwng doi berson yn rhywbeth hefyd yn codi emosiynau to.
Felly hwnna oedd Yr Egin dyn ni'r syniad o, wel fel i ni'n gallu mynd ar pethau yma de, beth yw'r pethau gyfeilgar, a fel i ni'n gallu plethu hwnna gyda addysg a gyda darllen i godi ymgysylltiad gyda profiadau yn y dosbarth. Felly, ti'n bach yn byti mwy o'r nodau, so ni moyn cynyddu ymgysylltiad plant eu haddysg, beth oedd y strategaeth, wel, creu profiadau addysgol oedd yn syliedig ar storis a senarios a prosiectau a pethau, a wedyn gwau hyd y byd adloniant mewn i brofiadau addysgol. A dyna lle dath anti'r amser. Wnaethon ni prototype o'r syniad o gael stori, gweithgareddau a gêm nôl yn 2023 gyda cyfnogaeth Llywodraeth Cymru a Sir Gar. A oedd hwnnw'n profi ni bod y syniad hyn o blethu adloniant a addysg yn mynd i weithio. A wedyn ni felly, pan eithon ni ati i edrych ar yr her arfor, ro'n ni'n gwybod, ni'n gwybod bod yn y bôn mae hwnnw'n rhywbeth sy'n mynd i weithio, o dwi'n gweithio yn ysgol fach yn Caerfyrddin, o dwi'n mynd i weithio yn rhywbeth cenedlaethol. Bach yn mynd i'r broses de. So, o rhan cael y syniad, achos bod e'n rhywbeth arloesol, oedd eisiau bod ni'n cael pawb yn bod i ddeall beth o'n i'n neud, pam o'n i'n neud a beth oedd yn bwriad ni yn y prosiect. Felly wnaethon ni cyflwyniad i'r partneriaid i gyd, a da fi nôl at y partneriaid nawr. Oedd yr adnoddau yma dyn ni, so oedd lot o adnoddau dyn ni, yr ffordd o'n i'n meddwl gweithio, oedd eisiau ni gyflwyno hwnna i weld y ffordd gorau o'r partneriaid i ddefnyddio fe i ymgysylltu gyda'r ysgolion. Wnaethon ni gyd weithio gyda mentrau iaith ar gyfer hyn, so nhw oedd yn rhedeg y gweithau yn yr ysgolion. A wedyn ni'n gwneud gwaith ymchwil gyda nhw, gyda'r ysgolion yn uniongyrchol a gyda'r plant. A wedyn oedd lot o waith dadansoddi'r wybodaeth na, a wedyn ni'n bod yn defnyddio hwnnw fel strategaeth i'r dyfodol. Os a'i nôl i'r tîm de, felly rhain cymysgedd o unigolion, pobl llawrydd, cwmnïau yn Sir Gar, cwmnïau ar draws ardal Arfor, ni fel cwmni fel Moelyn, ond hefyd fel go iawn yn rhywbeth ni di moyn, ni siŵr bod ni'n defnyddio pobl lleol i ni, so felly dechrau yn Sir Caerfyrddin, ni'n mynd mewn i Ceredigion am gwaith, ond wedyn ni gyda hwn oedd yn gyfleu ni ymestyn a hyd yn oed mwy a gweithio dros Arfor i gyd. Fi'n credu o rhan doi y partneriaethau, pan wnaethon ni mewn i hwn, o'n i'n meddwl, o ie, mae eisiau ni'n ei partneriaethau i tico'r bocs a fe bod ni'n gallu lledaenu yr arian a'r profiad i fwy o bobl. Ond nes i ddim sylweddoli faint bydden ni'n dibynnu ar y partneriaid yma yn ystod y prosiect, ond hefyd hyd dymor, mae'n bendant rhywbeth ni'n gweld gallwn ni ddim fod yn gwmni llwyddiannus heb y partneriaethau yma yn y dyfodol. Y doi mwyaf yna, oedd Peniarth ar rhan y cynnwys a'r arbenigedd oedd dyn nhw gyda addysg a gyda gweithio gyda ymgysylltu plant yn y Gymraeg a darllen a hefyd y mentrau iaith. Oedd gallu mynd mewn i ysgolion yn gwybod bod yr ymgysylltiad yna gyda yr mentrau a'r ysgolion yn barod, oedd yr athrawon yn gwybod ni'n nabod a ni'n ymddiried yn y mentrau, ni'n hapus i chi ddod mewn a'r brofi gyda'r peth newydd yma. Oedd lot yn haws i ni gallu mynd mewn, ond hefyd y local knowledge oedd nhw, nhw'n deall yr ysgolion penodedig, oedd lot o tweaks gwahanol o'n i wedi wneud, a bydden ni ddim wedi wneud na, sy'n ni ddim wedi cydweithio gyda'r mentrau i wneud ni. Fel chi gallu gweld, lot o bethau gwahanol, so o rhan y cynhyrchu, felly o'n i'n creu gemau, o'n i'n creu stori, so fi wedi bod yn lwcus iawn bod Eiri a Elin wedi, oedd stori syniad da fi, so fi sydd wedi sgwennu'r stori gynta, a nhw wedi dwlu arno fe, so o'n i'n lwcus, a nhw moyn bod yn rhan o'r prosiect, so o'n wedi bod yn grêt gweithio gyda nhw. A wedi'n creu cynnwys, o'n i'n goffod gweithio gyda'r cwricwlwm, a wedyn ni oedd Alison yn gwneud y gwaith ymchwil. Mae hi'n gweithio'r Prifysgol Agored. Llais Cymru hefyd, sa'n gwybod os chi'n nabod Heilwen, ond mae gweithio i hyd bod yn brofiad a hanner. A di rhoi bach fwy, dim hi oedd di gweithio i mydi'r nerfs rhywun arall oedd i'n ei na, ond mae hyd bod yn gret yn helpu fi i gallu siarad am mydi'r gwaith i'n neud. Reit, sy'n ni'n ôl i'r broses.
Bach o wybodaeth yn biti beth yw antur amser de. Felly stori yn y dyfodol yw ambiti plant yn y dyfodol. Maen nhw'n ffindo peiriant amser a maen nhw'n mynd nôl drwy hanes Cymru ar wahanol anturiaethau. Yn ogystal â'r stori, yn llyfr stori, so hwn yw'r rhai o'r cymeriadau. Yn ogystal â hwnnw, mae llyfrau ffeithiol, felly o'n i'n edrych ar gwahanol ffyrdd o wneud yr llyfrau ffeithiol yn ddiddorol. Felly mae gwahanol posau a pethau i gael yn rhan o'r dysgu wedyn ni, yn rhan o beth maen nhw'n wneud. Gweithgareddau ar bapur a gweithgareddau digidol. Oedd y llyfrau i gyd yn llyfrau ffisegol, o'n i'n gweld yn bwysig iawn i gael llyfrau yn lle bod popeth ar y sgrin drwy'r amser. A wedyn oedd gweithgareddau bapur, oedd y plant yn joio gallu gweithio ar y desg a wedyn mynd draw i'r gliniadur i wneud y gweithgareddau digidol ar gemau. Rhai o'r posau ar bapur, beth o'n nhw'n wneud oedd o'n nhw'n darllen stori, o'n nhw'n gorffen eu gwaith ysgrifenedig, o'n nhw'n wneud, mas o hwn wedyn ni, o'n nhw'n gallu cael codau, a wedyn ni o'n nhw'n defnyddio'r codau na wedyn yn y gêm. Felly o'n nhw'n dadgloi pethau yn y gêm wrth fynd drwyddo'r broses. A yn y gêm wedyn ni, oedd yn seiliedig ar y stori, felly o'n nhw'n gorfod deall y stori cyn bod nhw'n gallu chwarae'r gêm a mwyhau ar y gêm. Dyma rhai o'r cymeriadau, felly Gruff a Gwen yw'r prif cymeriadau. Maen nhw'n dod o, cefndir nhw o Sir Caerfyrddin, a wedyn mae Nancy a Dafydd mae teulu nhw'n dod o'r gogledd. Felly o'n i'n cael cymysgedd na o defnyddio y ddoi elfen na. Mae rhan fwyaf wedi cael ei ysgrifennu'n sefeilnol, a wedyn ni oedd y cymeriadau yn dod mas ar rhai pethau. A wedyn mi a wedyn ni yw'r fel y pet robot yn y dyfodol. Y gêm, felly un o'r pethau o'n i moyn ei siŵr, gyda lot o gemau addysgiadol, mae bach o fel moronen ar stick. Mae just fel, newch chi'r gwaith boring mae gyd, a wedyn os chi wedi gwneud hwnna, gych chi war y gêm ar y diwedd. Beth o'n i moyn oedd bod y gwaith oedd yn cael ei wneud cyn ni mor gyfeilgar ar gêm ar y diwedd, ond hefyd bod y gêm yn addysgol, bod elfennau ohono fe, bod pwrpas iddo fe yn hytrach na just, nawr dewch chi ni gael joio. Felly oedd eisiau bod nhw wedi deall y stori, oedd rhaid bod nhw'n gafel y pwrpas y stori, ond hefyd wedyn ni, oedd cyfle dyn nhw o fewn y gêm i gydweithio. Felly mewn gêm aml chwaraewr, ond nhw'n goffod cydweithio, ond nhw'n goffod cyfathrebu i rhoi y derbyn cyfarwyddiadau, ond nhw'n goffod defnyddio'r pos a goffod, so o'n nhw'n mynd ar atebion oedd dyn nhw, a wedyn oedd nhw'n goffod trawsnewid hwnna mewn i beth oedd eisiau yn y gêm wedyn ni. Bron bob tro o'n i'n cael y plant i wneud y gwaith yma, o'n i'n mynd dangos y gêm tan y diwedd, a hwn oedd yr olygfa cyntaf nhw'n gweld, a just pawb, waw, fi ffili credu bod hwn i gael dyn ni ma yn y dosbarth. O'n nhw'n riod i cael unrhyw beth fel un oedd hawl dyn nhw i ddefnyddio yn y dosbarth. Felly oedd hwnna'n greit, gallu neud ni. A wedyn golwg arall, felly rhan o'r gêm yw bod 2 person ar gliniadur a rhywun ar VR wedyn ni'n gallu edrych a rhoi cyfarwyddiadau. So welwch chi cymeriadau ar gwylodd fyna. A wedyn ni, fel arfer mae prototype oedd hwn, fel arfer mae guards yn cael ymwneud lle, felly mae'r person ar y VR yn gallu gweld, cuddio tu ôl y blwch melyn, a rhed, stopia. Felly lot o waith, nhw ddim yn sylweddoli bod nhw'n cyfarthrebu yn biti gêm yn y Gymraeg. A oedd hwnna'n greit i weld, achos fel arfer, mor gyntaf maen nhw'n dechrau chwarae gemau, maen nhw'n troi'r Saesneg. Neu beth ni'n cael gytre, ty beth. Cwpl o quotes de, gadael chi ddarllen rhain, ond Hannah oedd hi mentoriaeth Ceredigion, a rhain yw just, fi'n bach yn emosiynol yn edrych ar rhaid, sori. A wedyn y plant. Yr un top na fi'n gofwya, achos fi'n cofio'r crwt o dde, a dde real person oedd hit o'r allan, boring, rubbish. A oedd e rili wedi cydio yn fe. A oedd e greit glywed bod e'n fel, mae stori, fi'n darllen yn syniad da, fi'n ffel go'r syniad yn o wneud fe. So
ni'n gobeithio nawr byddwn ni'n mynd mlaen yn gallu gwneud y daith mae to ym mis Medi. Ni'n diweddaru'r profiad, cael adborth wrth y mentre, yr athrawon a'r plant. Felly ni'n mynd i newid y profiad fe byddai'n eleinio fwy gyda'r cwricwlwm a beth mae'r athrawon a'r mentre yn gweld sy'n orau i wneud. A wedyn ni'n gobeithio wneud taith eto o mis Medi ymlaen. Arianna wrth eisiau, so mae hwnna wastad yn help mawr. A na ni, to ni wedi meddwl am ti cwestiynau, ond newn ni dorri gynno wedyn ni llai siarad â chi'n drwy. O, jyst mewn amser. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i ti Osian. Sa'n ti chi, ond dwi awydd chwarae antur amser. Mae Osian wedi bod yn siarad am ti fers tro a mae'r darluniau yn wych. Felly, falle taw hwnna fydda'r cam nesaf i ni gyd cael tro'n chwarae fe i weld beth yw hwnna. A i fod yn onest, chi'n ein dda iawn o ran amser. Fi hyn o'n meddwl bod ni'n torri gyno yn gynnar. Felly, byddai fi lenwi rhywfaint ar ôl y siaradwr nesaf. Achos Cef Tîm yw ein siaradwr nesaf ni. Fi'n cael fod Cef ychydig bach fel fi. Dwi ddim yn cael yng ngalw jyst yn Carys. Carys Ifan ydw i fel arfer, a mae Cef Tîm yr un peth. Mae ti'n un enw yw ynddo fe. A mae Cef yn mynd i ddod i siarad am ti o leia ar prosiect gyda sain. Felly allwch chi roi groeso iddo fe, sgwch ymlaen. Diolch yn fawr fel pawb arall. Wel, efallai bod rei o'n chi, ond dwi'n mynd i wneud lot o hyn chwaith, so dwi wedi eistedd lawr efo lot o'n chi'n cael peridia a mwydro chi, dwi'n siŵr, a bod chi'n meddwl, waw, mae'r boi mae'n gwybod i stwff, ond gawn ni weld sut mae hynna ar lwyfan. Dwi wedi bod yn arwain prosiect sain ag ARFOR dros y flwyddyn dwytha, a cyn hynny, o'n i wedi bod yn siarad efo cyfarwyddwyr y sain am be oedden nhw isio gweld yn digwydd efo'r cwmni dros y flynyddoedd nesaf, a nathon ni ddechrau trafod syniadau, a nes i, a ella bod hwnnw'n wendid, nes i ddechrau chwydu allan rhyw syniadau oedd gynnu fi o ran weledigaeth i'r label a beth sa'n ni'n gallu trio wneud, a wrth gwrs mae o'n, fel da chi mae'n siŵr yn gwybod, yn sefydliad yn Gogledd Cymru yn ganolfan sain, lle mae yna studios a gofod a swyddfeydd a amball beth arall yn mynd ymlaen yna, felly mae yna lot o sgôp a lefydd i drafod. Nes i ar cyfeirwyddwyr benderfynu bod ni eisiau blaenoriaethu amball beth, a'r prif bethau nathon ni benderfynu ar oedd bod angen canolbwyntio ar gwarchod yr archif mawr o gerddoriaeth sy'n yna yn sain. Mae yna dros 24,000 o dracia o dan sain mewn gwahanol formats, a oedden ni hefyd yn sbio ar yr adeilad canolfan sain sydd yn adeilad mawr a sprawling sydd wedi bod yna ers, wel, maen nhw wedi bod yna ers 1969 pan nath o gael ei sefydlu. Ac oedden ni isio trio ffeindio ffordd i wneud y ddau beth yma, ac yn lwcus i ni, ddoth y cyfle i roi cais i Cronfeydd Her ARFOR i ganolbwyntio ar y gwaith yma. A'r her i ni o'r gwaith oedd sut i archifio dros 23,000 o dracia a digido nhw mewn ffordd lle oedd fwy o gynulleidfaoedd yn gallu cael at y tracia yma, clywed y caneuon a dysgu mwy am sain fel label a'r artistiaid oedd ar sain, heb sôn am yr cerddoriaeth, da ni wedi clywed am fflach heddiw'n barod, heb sôn am meddwl am ffyrdd o ella creu rhyw dirwedd lle oedd hynna'n bosib i ehangu ar hyd yr diwydiant yng Nghymru tu hwnt i archif sain. Ac ar y cyd efo hynna, eisiau datblygu rhywfaint ar canolfan sain i ddechrau agor allan i'r gymuned lleol, ond hefyd o fewn y diwydiant cerddoriaeth i drio magu rhyw hyder i bobl aros yn ei ardal lleol i ddatblygu sgiliau a gweithio ar ei brosiectau creadigol yn yr ardal yn hytrach na ella sbio allan drwy'r amser fel sy'n dueddol o ddigwydd. So wrth i ni gychwyn ar y prosiect yma, oedd gynnon ni
rhestr o bartneriaid nathon ni weithio efo arno fo. Y Llyfrgell Genedlaethol Cymru oedd y partner, neu ydy'r partner ar ochr archifio a digido, ac oedden nhw ar hyd y ffordd yn helpu cynghori ar lefel technoleg a sut oedden ni'n rhoi y ffeils ar archif iddyn nhw wrth digido. Oedd y gwaith digido i gyd yn cael ei wneud yn ganolfan sain. Erbyn hyn mae'r gwaith wedi cael ei cwblhau a da ni ar fin mynd â fo i fewn i'r llyfrgell. Ond y syniad efo'r partneriaeth efo'r llyfrgell ydy bod ni yn parhau i ddatblygu'r archif yma ac yn trio creu rhyw archif digidol i gerddoriaeth yng Nghymru i labeli eraill tu hwnt i sain. So oedden ni'n gweld hwn fel rhyw fan cychwyn a bod na gobeithio gobaith i allu creu rhywbeth tebyg i be maen nhw wedi creu efo'r archif darlledu i cerddoriaeth yng Nghymru, fel bod na ffordd iddo fo gyrraedd mwy o bobl a pobl yn darganfod pethau ella oedden nhw ddim yn gwybod am cerddoriaeth Cymraeg. Alaw yn gwmni marchnata hyrwyddo, da ni'n gweithio fo ar yr ochr coms, oedd yn bwysig i ni fel rhan o'r prosiect yma i shifftio brand sain rhywfaint ac i greu narratif i gyrraedd cynulleidfaoedd newydd mwyn hyrwyddo'r prosiect oedden ni'n neud o gwmpas yr archif yn benodol, ond hefyd wrth gwrs unwaith oedd y gofod cydweithio gorad. Mae yna lot o negeseuon angen mynd allan am hwnna a cael y gair allan bod sain, canolfan sain yn rwla i'r gymuned dod i mewn a dechrau gweithio a cyd-greu. Nathon ni hefyd ar hyd y ffordd cychwyn partneri efo cwmni newydd o'r enw Awni, sydd yn brosiect rili cyffroes yn rhestru gigs Gymraeg ar map interactif ar wefan. Oedden ni falch iawn o allu yn ganol y prosiect i bob pwrpas adio hwn fel rhywbeth oedden ni'n gweld yn rhan o'r her wreiddiol oedden ni wedi weld o ran hyrwyddo cerddoriaeth Cymraeg ar draws Cymru a cyrraedd cynulleidfaoedd yma. Felly nathon ni helpu nhw lawnsio, bildio allan rhywfaint o'r tech a da ni dal i drafod efo nhw am be fydd yn digwydd nesaf o'r partneriaeth yna o ran lle i fynd ar wefan nesaf, lle sy'n ni'n gallu ella agor allan y cydweithio mwy efo'r cymuned cerddoriaeth Cymraeg yng Nghymru. So oedd hwnna'n partneriaeth o'n i'n falch iawn bod y brosiect yn agorad i weld ni'n pivotio rhywfaint fel ddoth yr cyfle yna i fyny. A wedyn mae cwmni Celyn yn gwmni lleol i sain hefyd sydd yn cefnogi ni o ran creu a datblygu'r cynllun busnes tu hwnt i be da ni wedi lwyddo i wneud o fewn y prosiect ARFOR. So da ni wedi bod yn gweithio yn nhw ar cama nesa a lle sa'n ni licio mynd tu hwnt i be da ni wedi greu o'r prosiect yma. Da ni hefyd wedi dod â pensaer i fewn fel rhan o'r gwaith yna fo Celyn, fel bod ni'n sbio ar yr cynlluniau o fewn y gofod yn sain a beth sy'n bosib a beth sy'n ni'n gallu creu a cynnig yn symud ymlaen. Mae Celyn yn arwain ar hwnna a fydda ni'n cydweithio ar hwnna tu hwnt i'r prosiect. Wedyn, oedd yn teimlo'n bwysig i ni o fewn y prosiect i greu rhyw fath o tŵl promo i radda a dwi'n siŵr fysa'r artist Don Leisure yn disgusted i glwad fi'n galw i record o'n hynna, ond gathon ni cyfle gwych. Mae o'n artist hip-hop sample-based, sef mae o'n samplo cerddoriaeth o catalogs gwahanol ac archifiau gwahanol a mae wedi bod eisiau gwneud hyn efo sain ystalwm ac oedden ni'n gweld y cyfle i allu joinio fyny efo fo i greu record yn sbio ar yr archif tra hefyd yn rowlio allan yr prosiect archifio efo'r llyfrgell yn cyfle gret i ddod â beth sy'n calon cwmni sain sef cerddoriaeth at ei gilydd tra'n pwyntio at cerddoriaeth o'r gorffennol mewn ffordd hollol modern. Mae o'n record werth i glwad. A ar sail hynna oedden ni'n gallu creu roll-out marchnata a hyrwyddo eitha cryn defnyddio record fel rhan mawr o'r stori tra'n rhoi cefndir i sain ar archif a'r gwaith archifio a bod ni wedi agor y gofod cydweithio. So nath hynna cael lot o traction o fewn y wasg yng Nghymru, ond hefyd tu allan efo pethau fel y Guardian, y rhedag storis eitha swmpus
i, wel, cwmnïau cerddoriaeth Gymraeg. So oedden ni'n falch o allu cyfrannu at bod pobl ella'n dechrau darganfod neu clywed am y math o bethau sydd yn digwydd yn y diwydiant cerddoriaeth yng Nghymru. So oedd hwnna wedi gweithio'n rili neis ac i fi'n bersonol oedd gallu cael y cyfle i greu record fel o fewn cyd-destun prosiect fel un, roed angl rili cyffroes a creadigol i'r beth. So, cama nesa ydy mae yna hyd yn oed fwy o archifio i wneud yn sain, mae yna labeli o daniadau nhw sydd wedi ffeindio i ffordd i sain dros y blynyddoedd, labeli fel Cambrian, Driw, Welsh Teldisc. Mae yna fyny at rhwng 8 a 9 mil o tracia fama i archifo a digido hefyd. Byddwn ni'n gobeithio, da ni wedi cychwyn ar y gwaith yna, a bydd hwnna'n parhau drwy blwyddyn yma yn y gobaith fedra ni adio hwnna i'r llyfrgell wedyn, tra da ni'n trio cydweithio fy nhw ar ffyrdd o gallu agor allan yr archif mae i bobl allu darganfod y music yma. Byddwn ni hefyd yn parhau i weithio ar y cynllun busnes hir dymor tu hwnt i beth da ni wedi gyflawni yn y prosiect ARFOR, a hefyd yn trio cadw'r ethos o cydweithio sydd wedi cael ei greu trwy'r prosiect yma efo'r partneriaid gwahanol. Dwi'n licio'r syniad bod ni wedi creu gofod cydweithio, ond hefyd bod ni'n mynd â hwnna drwodd i gweithio ar y cyd efo cwmnïau eraill music fel oedd Nico'n sôn am fflach a sain gynna, a hefyd efo'r artistiaid a sut da ni'n cyfleu a datblygu canolfan sain fel rhywle mae'r gymuned lleol yn gallu dod i fewn i datblygu sgiliau ac i cydweithio ac i allu collaboratio mewn ffyrdd creadigol. So, dwi'n meddwl bod o'n bwysig i ddweud diolch i ARFOR rili, achos oedd gallu ffocysu yr weledigaeth yma. Mae o'n beth anodd i wneud mewn cwmni cerddoriaeth. So, dwi'n meddwl hwnna di nodyn positif i orffan, dwi'n meddwl. So, dylsa fi wedi dod o fideo hefyd. Byddai'n gwybod tro nesaf, hwnna di'r tric, de. So, diolch am rando, a dwi o gwmpas i siarad. So. Diolch o galon i ti Cef, a diolch i bob un sydd wedi cyflwyno bore yma. Maen nhw wir yn brosiectau difyr, a dwi'n edrych mlaen i glywed mwy. Falle allwn ni cael mwy o wybod am yr heriau, ond hefyd beth yw'r llwyddiannau yna i chi'n mynd i fynd ymlaen gyda o'r prosiectau yma ar ôl cino. Mae'n amlwg bod y strwythurau, fel oedd Cef yn sôn, bod y ffocws yna, mae wedi bod yn ddeiryddol hefyd yn dod yn ogystal ar gofodau digidol neu ar-lein hefyd. Felly, sut mae'r ffocws deiryddol yna wedi gwneud i chi siapio'ch partneriaethau? Mae hwnna'n rhywbeth rili difyr i ni ystyried wrth i ni symud ymlaen ar ôl cino nawr. Felly, dwi'n yn siŵr be fi fod i wysgu nesaf. Mae'n siŵr o fod yr un anghywir gyda fi, ond Paul, os ni di... Na ni, mae da fi. Mae fe'n arbennig mas o cefen. Geithig, mynd i gyno cyntaf, fi'n credu. Felly, un o fy hoff podcast i, sa'n gwybod eich chi'n gwrando arno fe, wrth i fi yrru nôl ymlaen i Llangrannog, ac o'n i'n falch i weld Llangrannog ar yr fideo cyntaf na o ti Sara wedi dangos, yw Dair i fi CEO. Ydy pobl eraill yn gwrando ar hynny? Na, ie, ambell un. Mae'n gret, mae'n rhoi pob math o bethau i chi, pob math o... Mae'r rhai o'n nhw fi fel, na, dim i fi, ond mae'n rhai nhw'n wirioneddol ddiddorol. A'r un fi wedi bod yn gwrando ar yn yr wythnos diwetha yw Vanessa Van Edwards. Hi i gyd yn byti arbenigwraig ar iaith y corff. Mae wirioneddol ddiddorol, a mae'n mynd mewn i gymaint o fanylder. Mae'n sôn am i chi feddwl am sut mae'ch gwyneb chi'n edrych pan chi'n gwrando, a falle bod eisiau chi ystyried bod gwyn i gael yna, neu sut i chi yn rhoi hwnna i bobl eraill, a sut mae pitch eich llais, a hefyd symuddiadau dwylo pan chi'n cyflwyno, a beth ych chi'n neud, a sut mae hi di hyfforddi pobl i wneud TED Talks. O ddim angen hynna arnoch chi nas gyflwyno heddi o gwbl, achos chi wedi bod yn hollol wych. Ond mae hefyd un o'r pethau mae hi'n sôn amdano yw
ask the right questions, a oedd hwnna wir wedi taro fi, yn byddu, achos mae gair rhwydweithio, dwi ddim yn licio fe, fi'n gwybod beth i chi mewn, mae rhaid i fi fynd i wneud hwn nawr. Os ydy rhywun jyst yn gweithio fi, o ti'n mynd i barti, a mae rhaid i gwrdd o bobl newydd, fi'n fwy na hapus. Na i fynd rownd i siarad gyda pawb. So falle tad na siwt dylen ni edrych ar amser cino yma nawr, yw fynd o gwmpas i siarad gyda pawb, dod i nabod pobl dych chi ddim yn nabod. Oedd un o'r pethau oedd hi'n dweud, oedd hi beidio gofyn cwestiwn boring o what do you do. Felly meddyliwch am cwestiwn mwy diddorol beth ych chi moyn wneud. Sut ydych chi'n mynd i greu y berthynas yna gyda rhywun arall, fel bod nhw'n cofio chi tro nesaf a chi'n cofio nhw hefyd. Felly meddyliwch am beth i hwnna dros ginio, ond hefyd os newch chi, mi fydd y paneli ar ôl cinio, fydda i'n holi cwestiwn, ond mae croeso cynnes i bawb yn ystafell i ofyn cwestiynau hefyd. Felly fyddwn ni'n dod nôl am 1:00 ar gyfer panel trafod un, sef pwysigrwydd partneriaethau. Felly, mae un i nawr, heblaw Sara neu Lowri, os yna rhywbeth arall sydd ychwanegu, dwi'n yn credu, ond dwi'n credu bod hi'n amser cinio. Maen nhw'n gwybod bod ni'n mynd i fod yn torri'n gynnar, felly fi'n gobeithio fydd cinio mas i chi yn barod. Ac os ynewn ni anelu ddod nôl fan hyn erbyn 1, diolch yn fawr. Ac i bawb ar-lein, 1:00 nôl yn fan hyn. Diolch yn fawr iawn i chi.
prynhawn da. Dyma ni nôl. Gobeithio bod pawb wedi cael cinio hyfryd. Ie, pawb yn lovely. Falch i glywed. Diolch yn fawr iawn i chi, ac o'n i'n gweld pawb yn sgwrsio gyda'i gilydd hefyd, a gobeithio bod hwnna wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Wrth i ni ddod nôl, i ni yn mynd i gael sgwrs banel nesaf gyda Angharad o Theatr Cymru, gyda Llyr o Mentera a Osian Moelin o Go Iawn. Ond wedyn, cyn i ni wneud hynna, fi jyst yn mynd i ddangos y fideo bach ma i chi. Mae un o'r pethau mwyaf pwysig yn bydu'r rhaglen oedd y partneriaeth wnaethon ni greu. Gaethon ni sawl partneriaeth gyda cynnyrchwyr, gyda partneriaid wedyn ni oedd yn gallu mynd mas i'r ysgolion ar yn rhannu. Felly wnaethon ni gydweithio gyda mentrau iaith, y 4 sir, oedd 6 mentrau iaith yn gyfan. A oedd hwnnw'n bwysig iawn i ni gallu defnyddio i arbenigedd nhw, ond hefyd rhwng nhw'n barod a perthnasau gyda'r ysgolion. Felly o'n i ddim yn gorfod mynd mewn a cyflwyno'n hunain o'r newydd wedyn ni. Nathon ni ddatblygu partneriaid a cydweithio gyda mudiadau a cyrff eraill oherwydd beth oedd y Gronfa'n galluog i ni wneud. Felly nathon ni weithio gyda Môn Actif yn Ynys Môn, sef Cangen, Chwaraeon y Cyngor, yr un peth yng Ngwynedd gyda Byw'n Iach, ond hefyd gyda'r cyrff cenedlaethol, y chwaraeon penodol, fel Undeb Rygbi Cymru, yr un peth yn Byd Pêl-drod ac yn y blaen. Felly mi nathon ni, oedd y ffordd i gael mewn gyda'r mudiadau hynny, i gydweithio gyda nhw. A nathon ni hyd yn oed llwyddo i redeg cyrsiau yn Gymraeg oherwydd bod ni wedi bod yn gweithio ar y lefel yna yn hytrach na just darparu cyrsiau. Ers ymgyrch Cwpan y Byd yn 2022, da ni wedi bod yn helpu Gymdeithas Bêl-droed i drefnu digwyddiadau, anwedig digwyddiadau celfyddydol a cymunedol. Felly, pan oedd Cronfa ARFOR wedi dod allan, oedd o'n gyfle eiraidd i ni fynd amdano fo, i allu mynd yn naws y Wel Goch i Llawr Gwlad a i cymunedau Sir Fôn, Gwynedd, Sir Gar a Ceredigion. Lle nath ni sefydlu partneriaeth hefo Gymdeithas Bêl-droed i wneud hynny. Ymlaen â ni felly i'r sgwrs banel, os gwelwch yn dda. Os Llyr, ti'n fodlon gorffen dy goffi, Angharad, ti'n dod y goffi dati, a Osian, dir di, dewch eich coffi da chi, mae'n iawn, mae'n sgwrs ar ôl cinio, os dewch chi eistedd yn fan hyn. Felly, bwriad y sgwrs yma a'r panel yma yw i drafod pwysigrwydd partneriaethau. Ac wrth baratoi, dwi wedi paratoi ar gyfer y panel yma, gobeithio bod pawb arall wedi hefyd, ond wrth baratoi, a dwi eisiau cael gwared ar hwn, nes i 2 beth. Y cyntaf oedd googlo beth sy'n gwneud partneriaeth dda. A dyma'r ateb ges i wrth un erthygl, sef cyfathrebu agored, adroddiadau, cyfarfodydd, amserlen, dibynnu ar eich gilydd. Yn ail, mynediad, a oedd hwnna yn sgil mynediad at y bobl allweddol. Pwy yw'r doers yn yr sefydliad i chi'n partneri gyda. Yn drydydd wedyn ni oedd hyblygrwydd, sef bod na nod neu amcan canolog, ond bod chi'n barod i addasu, bod na cynllun wrth gefn. Yn ar pedwerydd, dwi wedi trial hefyd meddwl beth yw'r cyfeithiad ar gyfer mutual benefit. Fi'n dweud bydd ar y cyd. Ydy hwnna'n swnio'n iawn? Gret, diolch Hefyn. Cydbwyso ymrwymiad, rhannu llwyddiant, bod pawb yn gwybod bod nhw yn cael bydd rhwng ei gilydd ar gyfer y prosiect. A'r 5 peth, canlyniadau mesuradwy, allbynnau, dangosyddion ariannol a yr elfen strategol. Yr ail beth nes i baratoi ar gyfer y panel yma oedd holi ChatGPT. Beth oedd e'n gweud? Neu hi. A'r 5 peth oedd gyda ChatGPT i ddweud oedd 1, cyfathrebu clir, yr un fath o syniad, rhannu syniadau, rhoi adborth i'ch gilydd, rhannu disgwyliadau. Yn ail beth, ffydd a parch. Parchu barn ac arbenigedd y partner. Yn drydydd wedyn ni, gwerthoedd a chydamcanion, bod eto nod clir a gwerthoedd yn cyd-fynd. Yn bedwerydd wedyn, cryfderau a sgiliau sy'n canmol i gilydd ac yn medru datrys problemau ar y cyd, ac yn 5, hyblygrwydd ac addasu eto. Felly,
O ran eich prosiectau chi, a diolch yn fawr eto Angharad a Osian am glywed am eich prosiectau chi'n fwy manwl cynllunio. Sut oedd y pethau yna o'r 10 peth yna, so nhw'n 10 i gyd, falle 8 peth yna dwi wedi sôn am. Beth yw'r un sydd yn taro ti Angharad fel, do nathon ni hwnna, nathon ni ddim hynna. O ran gwerthoedd pontio oedd eich prif partner chi. Gwerthoedd yr un peth cyd am canion y prosiect, siwt ath hwnna? O ti'n sôn bod chi wedi gweithio gyda'ch gilydd o blaen, ond falle dyma'r tro cyntaf fath yma o brosiect. Ie, oedd y berthynas. Oedd y berthynas oedd gyda ni eisoes yn sail da ar gyfer y cydweithio yma, yn enwedig ar yr ochr cefnllwyfan technegol, felly pennaeth cynnyrchu ni yn gweithio tipyn gyda cyfarwyddwr technegol pontio. Felly oedd y berthynas na'n allweddol yn y maes hwn, achos yn amlwg oedd yr interneithau yn adrodd i'r 2 berson yna. Fi'n credu oedd y ffydd a'r parch na, hefyd yr ymddiriedeth, bod ni yn arwen yna fe, ond bod pontio yn dod gyda ni ar y daith honno, a bod nhw'n trin yr internet yn yr un modd a roi'r un cyfleoedd iddyn nhw. Felly ie, dyna'r pethau oedd yn sefyll mas fel y pethau mwy o pwysig i ni. Ac o chi o ran eich cydamcanion, o chi'n llunio rheina wedyn ni a trafod nhw, oedd yna addasu i gael, neu o chi'n eitha clir o cychwyn, internet a cefn llwyfan, hyn. O'n eitha clir, achos ni'n cael sgyrsiau lot yn byti, sut mynd rwy'n mas na, be ni'n mynd i wneud, sut ni'n cael bobl dar sgiliau yma, felly oedd yr cyd-amcan na'n glir o'r dechrau, chi'n eithon ni ddim gofod newid hwnna. Ond o ran cynlluniau, o'n i'n cael sgyrsiau reoledd, a tipyn o gyfathrebu anffurfiol hefyd, WhatsApps a beth yn ôl ymlaen. Felly oedd na hyblygrwydd a gallu newid pethau. Beth oedd yn cael ei croesawu fwy ar y 2 ochr oedd hefyd cynyddu capacity fewn y tîm oedd cefnllwyfan. A fi'n credu oedd Osian yn sôn yn y fideo nes i ddangos gyda ynglyn â pa mor ffodus o'n i am y sgilioedd gyda'r internet pan ddeithon nhw ato ni. Felly adeiladu'r rheina buon ni'n neud, ond hefyd cynyddu'r hyder na oedd y peth allweddol i ni. A faint o bobl oedd di ymgeisio am yr internet e? Ti'n gofyn cwestiwn i fi nawr, sa'n cofio'r ateb. Na ti. Ond mae'n gret bod chi wedi gallu 4 o chi moyn penodi, ynddo fe? Ac wyt ti'n meddwl, taw, mae'n just o edrych ni o tyser falle ffiniau'r prosiect neu rhywbeth pethau wedi bod yn wahanol. Wyt ti'n meddwl, tasa fe ddim wedi bod yn gweithredu Sir Gar, Ceredigion, Gwynedd ac Ynys Môn, fydde ti wedi chwilio am partner arall neu pontio fydde wedi sefyll mas yn lle cyntaf? Oedd e'n ei synwyr i ni gael partner o fewn ardal Arfor, yn amlwg na'r ardal oedd wedi cael ei benodi gyda'r cynllun hwn, ond fel o'n i'n sôn gyda, mae hwnna yw'r ardal i ni'n gweithio yn dyfa fwyaf heblaw am Caerdydd. Felly, falle taswn ni yn gweithio gyda partner arall, siwr o fod partner yn Caerdydd, byddai'n gwneud synwyr, sydd o falle a cwmpas gwaith cenedlaethol yn yr un ffordd o ni, ond oedd e'n neud hollol sens i ni fod yn gweithio gyda partner o fewn yr ardal hon. Achos ni'n meddwl hynna yn hermau prosiect nathon ni cysylltu a ffynnu ar gyfer Cyngor Celfyddydau. A nathon ni prosiect gyda 5 tafarn cymunedol a'r Steddfod Genedlaethol a Nunen Barneried. A yn naturiol rhywsyd, heb o'n i wedi edrych ymhellach, o'n nhw gyd yn ardal Arfor. Achos dyna lle o'n i'n edrych i gael partneriaid yn prosiectau. Mae rhywbeth falle o ran anian a cydweithio a bod y gwerthoedd yna'n debyg yn fyna. Os rhywbeth wyt ti'n meddwl yn fyna llir o ran yn ddeiryddol o ran pwysigrwydd partneriaeth? Os yn credu bod e'n naturiol falle i sefydliadau unigolion i edrych ar cymunedau Cymreig na falle. Hynny yw rheini sy'n rhannu'r un gweledigaeth, deheuadau, gwerthoedd, yna fe, mae rhywbeth yn hwnna. Fi'n credu bod Arfor yn enghraifft o bartneriaethu'r wahanol lefelau hefyd sy'n beth iach. Dyma le ni'n gweld cyfle strategol i'r 4 awdurdod lleol i weithio ar y cyd, a hynny lan a lawr Cymru. Maen nhw yn draddodiadol falle yn gryf iawn yn gweithio ar draws Cymru. Hynny yw yn y gogledd, chi'n gweld y 6 sir yn gweithio, chi'n gweld Ceredigion a Powys, a'n amlwg lawr fan hyn, chi'n gweld Sir Benfro, Caerfyrddin, Abertawe yn gweithio'n agos, a'n amlwg mae'r Ddwyrain yn ardal ddeiryddol arall. Heinen o dan hynny, mae hwn yn enghraifft o Menter Môn yn gweithredu ar y cyd. Cyfle hefyd i enyn
diddordeb y cymunedau a deall yn union beth yw gwir heriau yr ardaloedd. Felly mae rhywbeth iach yn cael y syniadau na o lawr gwlad, yn hytrach na bod y top yr sefydliadau sydd yn ariannu'r cynllun yn gweud dyma sy'n angen i chi wneud. A'n amlwg trwy creu'r trafodaethau na neu'r digwyddiadau na yn gynnar iawn yn y broses, fi'n credu bod yna gyfle wedyn i ddechrau adnabod partneriaethau, a mae'r partneriaethau hynny wedi esblygu dros amser. Ond beth sy'n gwneud partneriaeth dda fi'n credu yw yr angen ar esgus i gydweithio. Hynny fi wedi bod mewn sawl cyfarfod lle mae rhywun yn gweud, mae'n rhaid i wneud rhywbeth ar y cyd. Ond pan bod yna rhywbeth sydd yn caniatáu chi wneud rhywbeth, rhyw fath o catalydd, fel cynllun ARFOR, a mae'n glir yn yr amcan bod angen cydweithio, mae'n gorfodi chi bron i cydweithio. Ond be ni'n gweld ar draws rhaglenni Mentera yw bod ni weithiau'n dod mewn a dechrau rhywbeth gyda'r gymuned, ond mae'n rhwydd iawn i ni ddod allan wedyn a caniatáu'r partneriaethau na i ddatblygu. A mae dyn ni enghreifftiau anhygoel lle mae dyn ni brandiau mawr fel y Gymdeithas Bêl-droed yn gweithio ar lawr gwlad gyda'r cymunedau lleol. A ni'n gwybod bod yna gynlluniau falle fydd yn anodd i ni fesur llwyddiant hwn, ond bydd nhw'n parhau am y blynyddoedd i ddod. A fi'n credu hwnna un peth mae'r Cronfeydd Her wedi llwyddo i wneud. Gai ddiolch i'r tîm hefyd gyda llaw, achos mae hwn i gyd wedi cael ei gyflawni mewn 19 mis. A mae'r ffaith bod ni wedi nabod yr heriau yma, bod ni wedi ariannu'r cynlluniau arloesol yma, rhai strategol lle mae yna partneriaethu, a dim dim ond hynny bod yr cyrff yma wedi llwyddo i ddilifro'r gweithgareddau yma o fewn yr amser yna yn anhygoel, a mae'n enghraifft o'r partneriaethu sy'n digwydd o fewn y tîm, y staff, ar draws sefydliadau, ond hefyd rhwng y prosiectau sy'n cael ei ariannu a'r tîm sydd yn ariannu'r cynlluniau yma. Achos dim cynllun grant yw i fod. Mae fod yn gynllun lle ni'n gweithio ar y cyd, adnabod rhai o'r diffygion, yr cyfleon, ond hefyd fel heddi dysgu'r profiad fel bod ni'n gallu datblygu yn y dyfodol yn y fe. So, mae wedi bod yn gynllun llwyddiannus iawn. Gret, diolch yn fawr iawn i ti am y trosolwg yna dros y prosiectau gwahanol, a ni'n gweld ti Osian yn nodio dy ben yn cytuno gyda hynna o ran y berthynas falle gyda criw Mentera hefyd a sut mae wedi caniatáu. Nes ti hefyd dweud yn dy gyflwyniad o ran o ti'n synnu faint o bartneriad a faint o ti wedyn yn dibynnu arnyn nhw hefyd, a mae hwnna falle siod yn brofiad newydd i ti, ydy? Ie, achos ni'n, fel cwmni Moelyn, ni ddim yn dim lot o bartneriad yn ni fel arfer yn gweithio gyda cleient, gyda rhywun arbenigedd, a bod criw bach dyn ni o fewn y cwmni, ni'n defnyddio lot o bobl llawrydd lleol hefyd. Ond ni'n teimlo bod e'n rhywbeth oedd wedi cael ei gorfodi arno ni, oedd yn bach o ryddid achos oedd e'n rhoi'r cyfle i ni i edrych ar, pwy yw'r partner delfrydol, yn edrych na meddwl, oedd yn well bod ni'n cadw yn fewnol, bydd llai o risg os ni'n cadw yn fewnol. Oedd e'n galluogi ni feddwl, wel, mae'r arian yma dyn ni, so mae eisiau'r hard cash i ddechrau da, ond fyt rhoi, bod ni'n teimlo bod ni'n gallu mynd at unrhyw un ni moyn, a gaethon ni ffindo partner gorau ffosib rili gyda'r mentre, achos oedd dyn nhw'r gysylltiadau yna'n barod, yr arbenigedd na hefyd, ond bod e'n y broses i hunan wedi cymryd sbel i ni i ddeall fel i gydweithio orau, achos nhw ddim yn arfer a gydweithio gyda pobl allanol. Ni bendant wedi dod i dealltwriaeth o fel un mae'n gweithio orau i'r dyfodol. So lot o ddysgu ar y ddoi ochr fy ni wedyn ni hefyd. A beth ti'n meddwl yw hwnna? Mae hwnna'n ddifur wrth i ti sôn am deall fel i gydweithio. Mae hwnna'n ddiddorol. Beth ti'n meddwl o'ch chi wedi dod i ddeall? Fi'n credu yr un peth mwyaf oedd i gallu meddwl, mae hwn yn fel babi bach ni oedd anter amser, a gallu rhoi yng ngofal rhywun arall a gwybod bod nhw'n mynd i gynrychioli ni, gynrychioli'r weledigaeth oedd dyn ni, a heb gorfod becso am beth fel o'n nhw'n mynd i wneud ni a gweithredu beth o'n i moyn. So oedd hwnna yn ei hunan yn od i ni i wneud ni, ond hefyd, just ar ran o broses o cael nhw i ddeall beth o'n i'n wneud, pam o'n i'n wneud beth yw'r elfennau technegol a'r elfennau, achos bod e'n becyn addysg fet. Be o'n i'n lwcus iawn bod lot o'r bobl nath mynd allan i'r ysgol, lot o brofiad addysgol gyda nhw'n barod, felly o'n nhw'n gallu gwneud yr ochr ni'n iawn, a gaethon ni lot o adborth nôl le o'n nhw wedi twico pethau fan hyn yn co, achos ysgol penededig yn y ffordd o'n nhw'n gweithio, neu'r technoleg oedd dyn nhw, neu beth bynnag. So dysgu lot o bethau bach fel awr rhan fel i fod yn hyblyg, really, bod ni'n galluogi nhw i redeg y rhaglen fel o'n nhw'n gweld o ddorau yn ei ardal nhw a ysgolion nhw.
Yeah. So wyt ti yn asgwnerthu bron yr elfen yna o ffydd a bod yn hyblyg hefyd wrth i'r prosiect ddatblygu. Oedd na unrhyw bwynt ynddo fe, lle wrth gwrs oedd yn rhywbeth o ti wedi gweld a wedyn ti'n cael lot o bartneriaeth yn rhan fe. Oedd na unrhyw bwynt yn ystod lle wyt ti'n mynd, wow, nawr ddim fel awr ni'n gweld hwn, a bod chi wedi goffa cael unrhyw sgyrsiau anodd? Na, fi'n credu ni'n lwcus achos oedd e ffordd arall, le o'n nhw wedi gwneud rhywbeth, a ni'n meddwl, pam o'n i ddim wedi meddwl am ti'n nad. So, yna beth oedd e fwyaf gros o partneriaid i gyd. Mae wastod syniadau gwell i gael gyda partneriaeth yn hytrach na unigolion. Ar bob lefel, ti'n meddwl. Dwi'n meddwl yna. Mi'n cael llir yw ti eisiau dod mewn? Ie, yn meddwl bod yn ddiddorol o ran y daith yn y fe, o ran edrych ar arfor un a siwt oedd Covid i effeithio ar bethau, wedyn dyr allan o Covid nawr, lle falle bod ni yn wedi dod i arfer a gweithio ar liwt yn hunain o adre, a cofio rhai o'r gwleidyddion yn sôn bod angen i bethau ddigwydd mas na. A mae'r cynlluniau yma wedi caniatáu i brosiectau ddod at ei gilydd, i wireddu syniadau a mynd i'r afel a'r heriau. Ond fi'n credu peth arall mae'n neud yw caniatáu sefydliadau i ddysgu o'i gilydd hefyd, dysgu ffyrdd newydd o weithio, diwylliant newydd o weithio. Fi'n credu bod partneriaeth llwyddiannus, mae'n goffa bod yn beth byddwn ni'n gweud yn Saesneg yn mutually beneficial. Hynny yw, bod chi'n adeiladu ar gryfderau'r partneriad, maen nhw'n dda wneud hwnna, so gadewch nhw'n neud e. Ni'n dda wneud hwn, newn ni ganolbwyntio ar wneud hwnna, ond yn y broses, chi'n dysgu am ffyrdd newydd o weithio, diwylliannau gwahanol hefyd. A ni'n annog y tîm yn Mentera i gydweithio ar draws adrannau, ond hefyd ar y draws rhaglenni, ar draws gwaith gyda cwmnïau gwahanol mewn sectorau gwahanol hefyd yn y fe, achos chi jyst yn dysgu o'r holl brofiad na a'r gobeith yn y pen draw, bod chi'n gwella'r ffordd i chi'n gweithredu yn y fe. Bendant. A oedd hyn yn neis di weid o ran athoch chi drosglwyddo'r holl gronfa mewn 19 mis hefyd, a bod y prosiectau wedi'i rhedeg. Ond hefyd, ni gorfo cofio, dyw'r pandemig ddim mor hir yna nôl, o ti angharad yn sôn am effaith Covid ar eich diwydiant chi, yn ogystal wedyn falle a dod o bobl newydd mewn a gorfo gwneud yn siŵr bod na weithlu ar eich cyfer chi hefyd. Ydy, mae dal yn cael effaith yna ni, mae dal yn cael effaith o ran gweithlu. Mae'n eitha anodd i berswadio pobl ifanc bod gyrfa yn y Caerfyrddin rhywbeth apelgar pan nid mor bell yna nôl oedd yn rhywbeth oedd bron yn amhosib i wneud i gynnal y gyrfa yna. Ond hefyd cynulleidfa. Ni dal yn trio denu cynulleidfa oedd nôl, bydd na rhan o'n cynulleidfa ni wneud byth y chwelyd. Felly sut i ni'n ailgynllunio beth i ni'n cynnig iddyn nhw a wneud pethau wahanol. A mae'r gwybod yna bod na, dwi'n gweld hynna yn fan hyn, o ran bobl ifanc yn ymwybodol, yn wedig falle os daw iaith yr ysgol yw'r Gymraeg, yna bod nhw'n ymwybodol, mae defnydd o'r Gymraeg yn y gweithle hefyd. A maen nhw'n aml yn dod mewn i'r ganolfan yma, a dwi'n credu bod nhw'n gadael wedi synnu faint o sefydliadau sy'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd, faint mor bwysig yw e'n rhan o'r sgyrsiau yna. Bues i hefyd yn rhan, cyn i fi ddod i fan hyn, o'n i'n gweithio llenyddiaeth ar draws ffiniau, ac o'n i'n rhan o brosiect gyda 16 partner Ewropeaidd. Nawr oedd hwnna'n ddifyr, achos wrth gwrs oedd pawb yn siarad iaith gwahanol, ond ein prif cyswllt ni oedd llenyddiaeth, a bod eisiau hunaniaeth yn yr elfen llenyddiaeth yna. Ond wrth gwrs, fel rheolwr prosiect, oedd yn dipyn o her ar y degau i bawb i wybod beth o'n i moyn fel tystiolaeth ar gyfer yr arianwyr, a ni'n siŵr bod logos ar bethau a bod nhw'n union yn cyfathrebu nôl ymlaen, a bod ni'n siŵr bod ni hefyd fel y sefydliad oedd yn cael yr arian yn eu cyfnogi nhw a'i mentre nhw a bod yn gwneud gwahaniaeth llawr gwlad hefyd. Felly, oedd e'n gwneud yn haws bod chi'n siarad yr un iaith yn ystod y prosiectau hefyd? Yn sicr, a fi credu, ti'n gweud fyna mae pobl yn dod mas yn ni, siwr mae cwmnïau'n gweithredu trwy gyfrwng Gymraeg. Fi'n credu'n gweithio yn Yr Egin a gweithio'n Theatr Cymru, ni'n gweithredu yn fewnol yn y Gymraeg. Mae weithio'n bach o sioc i fyny lefydd le maen nhw ddim yn neud nawr. Mae pobl yn gweithio Saesneg, o'n i'n ngofio yna. Ond oedd yr interniad wedi rili croesawu'r cyfle yna, a nes i angofio gweud gyda, oedd Caelix un o'r interniad oedd wedi lleoli yn pontio. Mae'n dod America yn wreiddiol, wedi dod i astudio'r Gymraeg, wedi dod ar draws y Gymraeg rhywsut, a wedi penderfynu dod i astudio yma, felly mae wedi dysgu Cymraeg yn rhugl, ond oedd hi, oedd just lefel hyder felly yn isel, ond oedd y cyfle i weithio yn rhan o'r tîm yn pontio, ble maen nhw, bod nhw'n rhan o'r brifysgol sydd yn ddwyieithog, mae'r tîm yn pontio, mwyafrif yn nhw'n siarad Cymraeg. Felly oedd hi hefyd yn teimlo yn ogystal â cynyddu hyder sgiliau technegol, oedd hi lefel hyder hi yn ei sgiliau iaith Gymraeg hi wedi cynyddu hefyd.
Ie. Wych. Diolch i ti am yr esiampl na. Mae'n gred cael esiamplau penodol fel na o bethau sydd a sut mae wedi newid unigolion, yn dydi. Os anw ti wedi gwneud sawl prosiect yn dweud lle mae'r Gymraeg yn rhan rili bwysig o dy brosiectau di hefyd, yn dydi? Ydy, ie. So mae popeth ni'n neud fel cwmni Moelyn, ar ran yr apiau ni'n neud, mae popeth yn ddwyieithog neu'n uniaith Gymraeg. Yna beth oedd bach o nish ni ar y dechrau, o'n ni nôl 2012, oedd ddim cwmni arall yn neud apiau dwyieithog o'r safon uchel iawn ni'n neud. Bendant, pan ti'n cwrdd siarad am ti cyfarthrebu yn y Gymraeg, gyda partneriaid, mae rhywbeth yn biti, mor gyntaf ti'n gwybod bod rhywun yn siarad Gymraeg, ti jyst yn gallu amlacio, mae'r sgrisiau lot fwy hamddenol, a mae fel gonestrwydd gwahanol yn trwyddo, ti ddim yn rhoi'r wal un o reit fel fi fod siarad yn deudi yn biti hwn bach mwy parchus na beth bynnag. So fi'n credu oedd hwnna'n helpu lot yn y sgwrsiau ni'n cael, achos bod nhw wedi gorfod bod ar-lein fet, oedd lot o sgwrsiau ni'n cael gyda'r 6 menter, so oedd 7 o ni yn cael sgwrsiau ar-lein yn y Gymraeg, oedd e lot fwy hamddenol, oedd e lot yn haws i gyfarthrebu syniadau a bethau. Lle rheoli ti mae'r iaith Gymraeg, ond o ran cyfathrebu, a wedyn iaith fusnes, sut mae rheina i gyd yn plethu at ei gilydd, neu beth wyt ti yn gweld, os na fwy o anestrwydd yn byd busnes trwy gyfrwng y Gymraeg, neu sut mae pobl yn datblygu, achos mae'n rhaid cofio o ran, mae'r prosiect yma iaith ac economi yn dydi, so sut mae'r pethau yna yn plethu gyda'i gilydd hefyd? Ie, mae'n gwestiwn diddorol, ynddo fe. Mae'n diddorol achos fi wedi gweithio mewn tîm ar draws Ewrop, lle mae yna ieithoedd gwahanol yn cyfrannu at yr gwaith na, ynddo fe. A chi'n gweld fan y waith mae'n cymryd i adeiladu'r tîm. Hynny yw, chi'n gwybod bod chi gyd o gefndiroedd gwahanol, a mae yna ymdrech go lew i gael ni weithio fel un tîm, a cael pawb ar yr un llwybr fel petai. A fi'n credu wyt ti'n mynd ôl gynnau i sôn am yr diffiniad na o beth sy'n gwneud partneriaeth da, nes i sôn am y trust yn do. Falle bod yr ffaith bod ni gyd yn siarad yr un iaith a bod ni i gyd gyda'r un deheuad fan hyn i ddyblygu'r iaith a'r economi fel rhan o gynllun ARFOR yn golygu bod ni gyd yn symud i'r un cyfeiriad. Ond falle bod ni'n cymryd e'n ganiataol weithiau. Hynny yw, bod ni'n taflu mwy mewn i'r ymdrech na i gydweithio gyda pobl sydd o gefndiroedd a ieithoedd gwahanol, a bod ni'n sylweddoli fan o amser a ymdrech sy'n angen ni wneud fel Cymru yn ardal ARFOR i wneud hwnna'n naturiol. Hynny yw, sy'n ni ddim, sy'n nifer yn y stafell yn gweithio gyda cwmnïau o wahanol rhannau o Gymru neu Caerdydd falle, ond falle ddim yn cydweithio gyda rhywun arall yn Sir Gar, yna fe. Fi'n credu dyna sy'n gret o beth i adeilad fel Yr Egin, yw ni gyd yn dod mewn ma heddi a ni'n sylweddoli be mae'r ardal ma'n cynnig a beth yw'r sgiliau sydd yn yr ardal a bod yna cyfle i wneud mwy ar y cyd ar y lefel mwy lleol yna fe. Nes ti bendant cyffwrdd o rhywbeth fyna o'n i wedi bod yn meddwl am o ran, a oedd hwn yn mynd i fod yn gwestiwn o'n i'n mynd i ofyn y ddau oedd yn ymwneud â cerddoriaeth ar y panel nesaf. Ond o ran ambell waith dwi'n credu bod yna rhyw ddisgwyliad bod yr elfen Gymraeg, bod yna rhywbeth diwylliannol yno ni, ond bod ni ddim i fod i manteisio ar hwnna'n economaidd, neu sut i ni fod i manteisio ar hwnna yn y byd busnes. A falle yn y siampl i hefyd o ran pam o'n i'n mynd i ofyn y criw cerddorol, oedd achos bod yna ambell waith, mae pobl sy'n gweithio yn y ganolfan yma mynd, mae rhywun wedi gofyn i fi sgwennu can am ddim iddyn nhw. A bys ti ddim yn gofyn i'r trydanwr neu'r sac hod i ddod mewn am ddim, bys chi. Mae'n sgil ychwanegol sydd gyda pobl. A mae hwnna'n bwysig. Felly mae'r elfen bod y sgil ychwanegol yma gyda pawb hefyd, a pam ddim manteisio arno fe, ond eisiau neud yn siŵr bod pobl yn gwybod beth yw cryfder yr dwyieithrwydd yna mewn ffordd, ynddo fe? Fi credu, mae'n doi peth yw yna, rhan pan mae rhywun yn dod ato ni yn moyn rhywbeth fel yna, mae fel se fi'n moyn wneud siŵr bod pethau yn y Gymraeg, felly fi'n aml ddim yn codi'r tal dylen i fod, neu'n gwario penwythnosau yn bennu pethau bant, achos yr angerdd na o fi'n moyn bod hwn ar gael, a gweld pwysigrwydd bod e ar gael. Felly ie, mae bron ffordd rownd le fi'n compensato yn ytrach na cymryd mantes o hwnnw. Fi'n credu ar lefel cenedlaethol bod angen ni edrych ar hwn hefyd, achos
mae fel bod ni'n tambrisio'r Gymraeg yn dweud o ran yr gwerth economaidd. A ni'n sôn am gynllun fan hyn, cynllun ARFOR. Gallwn ni ddisgrifio fel cynllun uchelgeisiol, ond 11 miliwn yw e. Dyw e ddim yn gymaint â hynny o fusoddiad, chwaith. A bod e'n neud gwahaniaeth, yn amlwg, mae e mewn ardal gymharol fach yn fe pan chi'n edrych arno fe o ran poblogaeth. Ond dylen ni fod yn herio'n hunain fel Cymru, feddwl bach mwy ynglyn â be'n union ni eisiau cyflawni ar lefel cenedlaethol. A bod bach yn gliriach falle o ran be ni'n ceisio cyflawni o ran yr iaith a'r economi. A mae hwnna'n dod nôl i'r ARFOR, efe raglen economaidd yw e, neu raglen socio-economaidd, efe raglen iaith economi yw e. Mae'n jyst angen i falle bod bach yn gliriach ar be ni'n ceisio cyflawni fan hyn. A hefyd meddwl am cyd-destun strategol ar hyn o bryd lle i ni yn amlwg yn dilyn y referendum nôl yn 2016, 8 mlynedd lawr y lein, a falle bod ni dal bach yn aneglur o ran lle ni'n sefyll, a siwt ni'n sefyll mas rhag y gweddill. A mae yna gyfle fan hyn i edrych arno fe'n economaidd, y syniad ma o new regionalism, fel bod ni'n wlad sy'n cynnig rhywbeth hollol wahanol i ardaloedd gwahanol o'r Deyrnas Unedig a Ewrop hefyd, a bod ni'n elwa arno fe, bod ni'n mynd i werthu'n hunain fel rhyw endid gwahanol lle gallwn ni fod yn gwneud gwir gwahaniaeth yno fe. So fi'n credu lle ni'n edrych arno fe lefel lleol o ran y busnesau, lle ni'n fod yn edrych arno fe'n economaidd hefyd. Ydy, mae hwnna'n rili ddifyr, a fi ddim mewn i'r Trump session neu beth bynnag sy'n fyna, ond eto dyn ni ddim yn bodoli mewn vacuum ydyn ni, so mae'n rhaid ystyried beth sydd yn digwydd yn fyd-eang ar hyn o bryd, yn ogystal â sut i ni yn ymateb i heriau lleol ar ei bach, ond pethau sydd yn mynd i gynnal eich busnes chi, yn dydyn nhw'n harad, maen nhw'n mynd i wneud yn siŵr, trwy cael mwy o weithlu, bod chi yn gallu parhau i greu theatr a bod yn ddiwylliannol. Ie, yn union. A yn sôn am yr iaith Gymraeg, buon ni'n cael sgwrs dros gyno am beth i cyfleoedd sy'n bobl i fod yn gwneud pethau trwy gyfrwng Gymraeg, a bod lot o'r cyfleoedd na'n ymwneud â'r celfyddydau. A o'n i'n sôn gyda am cymaint o doriadau a sut mae pethau yn yr adon addysg ac yn y blaen. Maes addysg yn mynd i fod yn effeithio ar yr iaith Gymraeg a'r economi a celfyddydau'n gyffredinol. Felly, ti'n iawn, fi'n credu mae angen edrych ar lefel mwy strategol. Mae'r cynllun ma'n wych, ond mae dal yn edrych ar rhan bach o'r pictiwr a ddim falle'n cymryd i ystyriaeth yn cymaint o cydblethu sy'n rhwng popeth. Cyn i chi ddod mewn, fi'n mynd i agor y llawr yn y funud, so os ych chi eisiau meddwl am gwestiynau, so hwnna'n gret. Iawn, nes i mynd i weid, os ni yn edrych arno fe'n uchelgeisiol a bod ni dehead hir dymor, mae angen sicrhau bod cefnogaeth hir dymor iddo fe hefyd i ni fel ers y referendum 8 mlynedd yn ôl dal i fynd o flwyddyn i flwyddyn gyda rhai o'r cynlluniau yma, ni dal yn galw nhw'n peilots a ni'n treialu syniadau. A mae'n y gyfle nawr fi'n credu i feddwl bach yn hir dymor a meddwl am yr gwir gwahaniaeth na ynddo fe. Ydy. A i wneud yn siŵr, fel ti'n gweud, bod pobl yn gwybod bod yna ar gyfer yr her nesaf, neu sut mae pethau'n symud mor sydyn, yn dydi. Fel bod busnesau yn gwybod sut allwn ni dreialu neu ymateb i bethau, a bod nhw'n fwy hir dymor fel cynlluniau hefyd. Oes na gwestiwn o'r llawr? Pawb dwi'n mynd yn dawel. Yn ystyried y pwyntiau yma, dwi'n credu. Dyma Paulos yn dod ar meicroffon, ni'n siŵr bod pawb ar y lein yn clywed hefyd. Helo. Iawn, beth o'n i am i ofyn gan ystyried y ddau gynllun a dau'r brosiect ni'n ei gweld clywed amdano bore yma. Pwy chi'n rhagweld sy'n mynd i ariannu'r gwaith yma ar ôl diwedd ARFOR a pwy ddyle ariannu'r gwaith? Mae hwnna'n gwestiwn gwych. Pwy sy'n mynd i ariannu fe? Mae hwnna'n gwestiwn da. Mae hwn yn un o'r pethau ni wedi bod yn trafod. Faint ni'n gallu parhau ar loesi a wedyn beth sy'n digwydd am y pethau sydd wedi cael eu peilota. Achos mae'n arian ar gyfer peilota pethau, ond dim arian ar gyfer cario ymlaen gyda nhw. I ni fel corff yn cael grant blynyddol gan Cyngor Caerfyrddin, i ni hefyd yn edrych yn ffynonellau arian eraill, a maen nhw fel arfer ar gyfer prosiectau penodol. Felly pwy sydd yn ariannu'r parhad i'r cynllun achos dyn ni ddim yn cael yn ariannu i wneud hynny trwy'n grant craidd ni. Felly, os oes ateb gyda rhywun, bydd hwnna'n gret. Yn amlwg wedi taro nodyn yn fyna. Fi'n mynd i fynd at Osian gyntaf cyn dod nôl at Llyr. Fi'n credu gyda ni'n edrych ar doi beth. Un, grantiau pellach ar gyfer arloesi, achos fi'n credu bod e'n bwysig iawn y gwaniaeth rhwnt ffindo rhywbeth sy'n gweithio a gallu edrych ar yr link rhwng yr economi a'r iaith a gallu gweld rhaid mae hwn yn rhywbeth byddwn ni'n gallu mynd mas a gwerthu
Ond wedyn o'r rhan arloesi, mae rhaid cael cefnogaeth, byddwn ni'n meddwl ar rhywbeth fel un llywodraeth yn y pen draw. Ie, mae'n anodd yn diwedd achos yn amlwg yn eisiau symud bant o'r diwylliant grantiau na, cefnogaeth grantiau, ond yn hefyd i ni'n delio gyda sefyllfa lle mae'n adoriadau i sectorau penodol fel y celfyddydau enghraifft. Bwriad ARFOR wrth gwrs oedd i pelota treialu syniadau a yn amlwg edrych ar y syniadau arloesol na, petai nhw'n gweithio, edrych ar gyfleoedd wedyn i brif ffrydio fe a derbyn y gefnogaeth na. Ond falle bydd rhaid i ni symud mewn i model lle hynny dwi'n mynd 100% o arian grant, fydd angen edrych ar siwt fydde'r cynlluniau na'n cael ei ariannu. Achos mae'n anodd dychmygu mewn unrhyw fusnes bod y cynlluniau yn cael ei cefnogi 100% trwy grantiau am byth yn dyfa. So bydd angen cynllun hir dymor mwyn deall yn union siwt fydde hwnna'n gallu digwydd. Mae'n ddifyr y peth yma symud o grantiau i datblygu busnes hefyd yn dydi, a beth yw'r pethau yna sydd angen i gwneud hynna, mae angen rhywbeth arnoch chi werthu yn does, a wneud yn siŵr, a mae'r celfyddydau wrth gwrs yn rhywbeth sydd wedi cael ei ariannu achos mae werth ei gymdeithas mor bwysig, ond eto mae'r pris tocyn yna ddim yn gallu bod, dyn ni'n mynd i dal i'r un faint i fynd i theatr fel un fach, a ni yn mynd i weld rhywbeth rhywun sy'n teithio'n fyd eang yn Nghaerdydd ydyn ni. So, ond mae werth falle yn fwy, ond mae'r pris tocyn yna mynd i gorfod bod yn wahanol ar gyfer hynna. Dwi'n mynd i ddod, heblaw bod yna rhywun arall a cwestiwn o'r llawr, fi'n mynd i ddod ar panel yma at i diwedd. Oes yna rhywbeth ychwanegol hoffech chi sôn amdano o ran eich prosiectau chi? Fi'n credu, yr unig peth o'n i'n mynd i ychwanegu, o ran partneriaethau, un partner o ddim ar y bwrdd dy fi gynnau, oedd mynd y Cronfa ei hunan. Os mae'r broses yn wedi bod yn hollol wahanol i unrhyw grant arall fi wedi mynd amdano, oedd yr cydweithio gyda'r swyddogion, yr helpu ni ddeall yn well beth oedd bwriad yr her a bwriad y Cronfa a pethau yn wych, a drwy gydol y prosiect hefyd. Cyfarfodydd misol gyda Lowri, sori Lowri, bwy os yn hwyr yn rhoi adroddiadau mewn, ond oedd yn gret i gadw'r ffocws na, a wedyn ni hefyd ar ddiwedd y prosiect yn helpu fy ni fyd. Mae'n elfen bwysig iawn yn dydi, ac o ran yn aml iawn, grant, mae yna rhyw borth ar-lein, chi'n hala fe nôl, dweud faint mor wych o chi, a dyna yw diwedd y peth. Mae'n cael perthynas gyda y clydwyr ar yr ariannwyr a gwneud yn siŵr bod chi'n gweithio ar y cyd yn elfen bwysig tu hwnt, yn dydi? Odi, bendant. A mi'n credu y peth arall yn y broses, mae'n greu ti'n gweud na, mae'n amlwg mae'r tîm di llwyddo gael y pobl iawn ar y panel, so diolch i ti. Pobl yn rhoi adroddiadau mewn yn hwyr, na siwt wnaethon nhw berswadio ni fe. Ond fi'n credu bod yn rhwydd i ni feddwl bod ni'n dechrau cynllun fan hyn a bod pawb yn mynd i cyflwyno syniadau a bod y cynlluniau yma i gyd yn mynd i gwireddu a bod ni'n mynd i orffen y prosiect. Mae yna fwy o heriau iddo fe. Hynny yw, i ni wedi gweld ar y daith ma bod y gefnogaeth na'n bwysig, bod y deialog na'n bwysig, achos mae rhai o'r cynlluniau yma wedi dechrau, a falle bydd y rhai'n tro rown yn gweud, ni methu wneud hwnna, neu does dim galw am hwnna ragor. A wedyn yn amlwg, be mae'n golygu yw bod e ddim yn digwydd, bod y weithgaredd falle ddim yn digwydd fel o'n wedi cynllunio iddo fe digwydd, ond mae yna wersi fyna hefyd. Weithiau mae yna danwariant, a mae'n angen edrych wedyn ar be'n union i chi'n gwneud gyda'r tanwariant yna. Felly mae'r deialog na yn hynod y bwysig, ond mae hwnna'n enghraifft o y symudiad o fewn cynllun, a mae'r enghraifft oedd Winford yn rhoi fyna yn dangos bod angen meddwl yn ehangach na hynny hyd yn oed, a bod angen meddwl yn hir dymor am beth sy'n digwydd ar ddiwedd y cynlluniau yma, achos does dim werth dechrau rhywbeth, a wedyn bod yn dod i ddiwedd, achos bod ddim arian ar gael i barhau gyda pethau. Felly oedd y syniad o gael y cynlluniau arloesol mae i ddechrau rhywbeth, ond i ddechrau rhywbeth, ond y tric yw wrth gwrs yw i sicrhau bod ni yn parhau am datblygu pethau ar gyfer y dyfodol, a yn amlwg mae angen arian weithiau i wneud na, ond falle beth sy'n hyd yn fwy pwysig na hynny yw'r partneriaethu. Achos fi'n siŵr os na fydd unrhyw arian grant mas na, petai ni gyd yn dod mewn i stafell y trial gweithio mas beth yw'r ffordd gorau ymlaen, newn ni cael datrysiad, a
fi'n credu bod hwnna'n hynod o bwysig. Ydy, mae'r peth yna o gydweithio yn mynd yn fwy ac yn fwy pwysig yn dydy. Mae'r noddau ac arian yn prynhau, ac felly mae hwn wedi caniatáu bobl falle edrych tu fas i cwmni neu sefydliad nhw eu hunain, ac yna gweld sut allwn ni fod yn cydweithio mwyn wneud yn siŵr bod ni'n gwneud effaith gwirioneddol, ond hefyd falle yn sicrhau bod rhywbeth yn gallu digwydd tua'r dyfodol hefyd, tu fas i'r cychwyn ariannol yna. Wyt ti'n meddwl Angharad, wyt ti'n sôn yn byti edrych i weld pwy sy'n gallu ariannu'r interneithiau, ond o ran chi a Pontio, fyddwch chi'n edrych ar gynlluniau neu sut i gydweithio ar brosiectau'n dyfodol hefyd? Ie, yn sicr, a siwr o fod yn edrych i ehangu'r partneriaeth honno. Felly, yn amlwg oedd yr interniad gyda'r ddoi sefydliad, ond wnaethon nhw hefyd fynd am gyfnodau byr at sefydliadau eraill. Felly, mae diddordeb mas na. A os ni'n cael arian o ffynonell arall, mae'n bosib byddwn ni'n gallu ehangu yr ardal i ni yn gweithredu yn dyfa hefyd. Fydd hwnna wych, a fi siŵr fod y clybiau creu ni yn gallu bwydo mewn i hwnna hefyd. Felly chi ni wastad yn cael, yn dydde, mae yna bobl yna, a wyt ti bron eisiau rhoi nhw'r ben rhawl i wneud yn siŵr bod nhw'n gwybod beth yw'r llwybr at yrfa a beth sydd ar gael iddyn nhw hefyd, yn dydde. A mae hwnna'n bartneriaethu gwahanol to, yn dydi? Ydy, a mae cydweithio fi'n credu'n rhywbeth sy'n greiddiol iawn yn y sector celfyddydau, achos y ffordd i ni gyd yn cael ein ariannu ar bydd i ni'n gofod dangos o'r arian yna, mae'r cydweithio yna fysa fe'n digwydd yn naturiol o ran fel cydgynhyrchu neu cydweithio ar brosiectau cyfranogi. Felly oedd hwn yn teimlo fel parhad naturiol i'r gwaith yna. Llyr, os rhywbeth wyt ti eisiau ychwanegu ar ddiwedd y sgwrs? Na'r un peth sydd yn taro fi fan hyn mewn ffordd yw bod ni'n herio'n hunain i feddwl yn hir dymor, ond weithiau di'r gynlluniau yma ddim yn gynlluniau hir dymor. Ni'n mynd o flwyddyn i flwyddyn, a felly mae'n anodd meddwl yn hir dymor 5 mlynedd, 10 mlynedd lawr y lein, pan bod ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd blwyddyn nesaf, beth sy'n digwydd blwyddyn wedyn, ynddo fe. Felly mae angen ni, os i ni bod yn strategol, mae rhaid ni fod yn hir dymor. Mae'r cynlluniau economaidd mewn argwledydd fel Japan yn rhai hir dymor. I ni weithiau yn teimlo fel bod ni'n treialu pelota stwff yng Nghymru. Dechreuais i gyda benter busnes rhyw 15 mlynedd yn ôl, a ni'n pelota stwff. Ni'n gwybod beth sy'n gweithio erbyn hyn. Mi'n credu jyst angen bod yn fwy falle strategol yn y ffordd ni'n cyflwyno pethau a meddwl hir dymor. Gwych, diolch yn fawr iawn i ti am hynna. Fi'n cael bod cael y siamplau rhyngwladol ar hyn sy'n digwydd yn wir yn hala ni ystyried eto beth i ni'n neud yng Nghymru a beth yw'r cynllun gorau tua'r dyfodol hefyd. Diolch yn fawr iawn i'r panel am y sgwrs yna, nes i wirioneddol fwynhau. Gobeithio bod chi wedi hefyd. I ni'n mynd i cael toriad bach byr nawr ar gyfer mynd i nôl te a coffi. Os dewch chi nôl mewn ag erbyn 2 gloch, mae croeso chi siarad gyda'ch gilydd a cwestiynu a holi mwy o gwestiynau yn fyna, dod lan gyda mwy o gynlluniau hefyd tuag at y dyfodol a trafod sut i ni'n mynd ati'n strategol i wneud y newidiadau yna. Ond mae ydych chi 2 munud ar 10 i wneud hynny, a os wnawn ni ddod nôl erbyn 2 gloch, a wedyn fydd panel wedyn ni gyda Kev a gyda Nico, a pam fi methu cofio, a Mari, sa'i di cwrdd â Mari eto, fi'n mynd i dreulio'r 10 munud nesaf yn cael sgwrs gyda Mari felly. Ond diolch yn fawr i'ch Osian, Llyr ac i Angharad hefyd.
nôl o ran sain. Gobeithio bod pawb wedi llwyddo gael paned o sgyrsiau rili diddorol yn digwydd o gwmpas lle paned hefyd, a dwi wedi cael cyfle i siarad gyda Mari hefyd, sydd yn hynod gyffroes a diddorol. A fi'n edrych mlaen i chi glywed mwy am y prosiect yna, ond felly, ni ar panel trafod 2 o'r diwrnod, partneriaethau a gofodau Cymraeg. Nawr te, dwi'n mynd i ymddiheurio, achos dwi'n gwybod bod yna bobl yn stafell sy'n gwybod lot mwy na fi yn byti gofodau Cymraeg. A ddesiwr o fod yn rhywbeth o'n i'n ymwybodol ohono i gychwyn, achos oedd yn rhan o strategaeth y Llywodraeth o ran cyrraedd miliwn o siaradwyr a bod gofodau Cymraeg ar gyfer defnydd Cymraeg. Oedd ddim yn rhywbeth nes i ddysgu tan yn eitha diweddar, oedd yn gwmpas y cysyniad ehangach yn byti hwnna. Taw cysyniad Joshua Fishman yw yr un o breathing spaces ar gyfer ieithoedd lleiafrifol. A dwi hefyd wedi mwynhau, o'n i'n sôn bod fi wedi gweithio i llenyddiaeth ar draws ffiniau. Un o'r sesynau sy'n aros gyda fi o gynhadledd oedd yn Aberystwyth oedd Sion sydd yn awdur o Wlad yr Ia. Ac yn y gynhadledd yna, yn debyg iawn i beth oedd y siaradwyr bore yma, nhw'n cael 15 munud, a dyna gyd o'n nhw'n cael, ond fi'n credu nhw'n cael llai, fi'n credu nhw'n fod cael 5, symud mlaen yr un nesaf. Ond oedd yr hyn nath Sion lwyddo i weid yn y 5 munud nath ei gyflwyno wedi aros gyda fi ers blynyddoedd erbyn hyn. Achos wrth gwrs, mae yna lai o bobl yn siarad iaith Gwlad yr Ia, na sy'n siarad Cymraeg, ond dyn nhw ddim yn cyfeirio ato fel iaith lleiafrifol. Maen nhw'n cyfeirio fel iaith sy'n cael ei siarad gan chydig. A dwi'n meddwl bod hwnna'n newid rhywbeth o ran, dwi ddim yn lleiaf, dwi ddim yn fach, dwi ddim yn iaith, achos mae'n iaith ddigon mawr i gynnal pob math o syniadau. Felly, mae newid yn syniad ni o fod yn iaith lleiafrifol a bod ni'n fach i ni jyst yn iaith sy'n cael ei siarad gan ychydig. Dwi wrth y modd gyda hwnna. Ond wedyn, y cysyniad yma o breathing spaces, bod na ofodau lle mae ieithoedd sy'n cael ei siarad gan ychydig, taw nhw'r prif iaith yn y gofodau yna. A faint mor bwysig yw hynna o ran jyst ymwneud yn ddyddiol yn ogystal a, fel o'n i'n sôn gynnau, dilyniant pobl ifanc a pryd maen nhw'n dewis siarad Cymraeg ac yn gwybod, mae lot o bobl yn gwybod pan maen nhw'n dod i'r Egin, does dim angen dewis siarad Cymraeg, maen nhw'n medru siarad Cymraeg. Felly mae'n rhan o beth yw'n diwylliant ni yn fan hyn hefyd. Fi'n cofio lot o bobl yn dweud pan agorodd yr Egin, mae fel steddfod bob dydd na. Ond mae hwnna yn rhywbeth, mae yna rhyw ryddid yn hwnna yn dos Mae yna rhyw fath o, sy'n rhaid i fi, y gonestrwydd yna falle o ddosian yn sôn am amdano. Mae'n rhaid fi esgus bod yn rhywun arall, fi jyst yn gallu bod yn fi sy'n siarad Cymraeg pan fi'n cerdded mewn trwy dros yma. A dwi'n meddwl bod hwnna yn rhywbeth tu hwnt o bwysig hefyd. Ac yn rhywbeth, ni'n mynd i fod yn siarad mwy gyda'n panel ni yn fan hyn. Felly, croeso nôl i Nico ac i Kev, a croeso cynnes i Mari hefyd. Nawr dwi'n mynd i holi Mari yn gyntaf, os ti'n fodlon, achos dwi ddim pawb yn gwybod beth oedd eich prosiect chi, a dwi newydd cael yng nghyfareddu gyda beth yw a beth sut mae wedi bod yn digwydd. So fysa ti'n fodlon jyst cyflwyno neu sôn chydig am eich prosiect chi i ni ddechrau da? Ie, dim problem. So, o'n i wedi dechrau mas fel cwmni te, lleol, te yn Trimsaran, so te trim teas, a o'n i wedi dechrau gyda te gwraidd rhywbob o Ynys Môn, a wneud ymchwil gyda'r prifysgol a wneud siŵr clinical trials a popeth i wneud siŵr oedd yn go iawn yn helpu iechyd a lles bobl. Ar ôl hwnna wedyn, o'n i wedi penderfynu gweithio ar madarch mwng llew, mae hwnna'n eitha tyfu mewn poblogaeth ar hyn o bryd, ond oedd hwn 2 flynedd yn ôl, a o'n i wedi dechrau prynu'r madarch o Madarch Cymru, Cynan Jones yn y gogledd, a yn un sgwrs gyda fe, pan o'n i'n gwneud ymchwil mewn i'r te ni'n nawr yn gwerthu, wedodd oedd wedi bod yn dros Covid a gau y cwmni lawr a oedd e'n meddwl am retairo a gwerthu'r cwmni a oedd rhywun o Loegr yn moyn prynu wedys i, bydd hwnna'n siom, ti wedi adeiladu'r lot o wybodaeth yn y cwmni a mae fe wedi gwneud ymchwil mewn madarch hefyd, so wedys i, bydd cyfle i ni gweithio ar hwn, so paid wneud dim byd eto, a cyn bo hir oedd y galwad wedi dod mas am ARFOR, so o'n i wedi dechrau wedyn rhoi cais mewn a gweithio mas sut ni'n gallu tynnu popeth sy'n mewn henne mewn i cymunedau dros Gorllewin Cymru. So na beth ni wedi wneud, a ni nawr yn
helpu cynnal redeg y cwmni ni'n ail sefydlu'r cwmni Madar Cymru. Mae partneriaeth cryf wedyn gyda THMTs, Madar Cymru a Clebri, achos oedd un o'r bobl oedd yn gweithio yn prifysgol. Mewn prosiect ni hefyd yn gyda cwmnïau hunan, a mae hi'n rhan o wneud ymchwil ar ochr academaidd i ni. So nawr, ni yn tyfu madarch dros, Sir Gâr, Ceredigion a Gwynedd, a mae bobl sy'n tyfu madarch nawr yn gwybod sut i tyfu nhw, sut i gwella y proses a sut i gwerthu nhw, achos mae cynnan wedi mentro nhw gyd a wneud siŵr mae busnes mynd i para ar ôl ni gyd wedi mynd. Mae hwnna'n tu hwnt o ddifyr yn dydi, syniad yma. Dwi'n cofio gweld delwedd blynyddoedd yn ôl o ran sut mae popeth mewn coedwig yn cysylltu â'i gilydd, o ran chi'n gweld y greiddiau a'r gwaelod ac yn y blaen. A mae bron wrth y ti'n siarad, dyna fi'n gweld yn ymhen o ran chi'n tyfu pethau, ond hefyd chi'n tyfu'r gofodau yma ar draws y lle. A maen nhw just fel mushrooms yn tyfu yn dydyn, sydd yn rili gyffroes. Maen nhw yn, a ni yn nawr wneud prosiect, achos ers gweithio dy gilydd ar y prosiect ma, so mae ARFOR wedi helpu ni dim just sefydlu busnes newydd ma, ond ni nawr yn gwneud ymchwil mewn i'r mycelium hefyd, a ni'n gwneud prosiect mewn i beth arall ydy ni'n gallu gwneud gyda'r mycelium. Beth yw mycelium? Y gwreiddion madarch, so beth sy'n cysylltu â dan y ddeiar. So mae hwnna'n fel rhan o'r gwastraff, a fi'n dod o'r cefndir cynaliad dwywedd, so fi'n trio canolbwyntio ar beth ni'n gallu gwneud gyda'r economi gylchol tramser, a gyda'r blociau, ni'n cael blociau i tyfu madarch arno, a wedyn ar un o bryd ni'n twli nhw bant mewn i'r compost, mae grŵp garddio, a mae Adam yn yr ardd yn cael peth heddi, a mae bobl sy'n moyn nhw yn gallu cael nhw. Ond fi moyn wneud mwy na na, so ni'n edrych mewn i'r tynnu'r mycelium mas a troi mewn i'r lliw. So dyes i bwyd neu dillad yn y dyfodol. Waw, mae hwn yn rili ddifyr. A fel rhywun sydd ddim yn hoffi madarch, hyd yn oed, fi'n methu credu faint fi'n mwynhau'r sgwrs yma. Mae yn rili ddiddorol, a falle Mari, byddai'n sôn ti wedyn, i ddod i weld gardd gymunedol ni a gweld beth llwn ni'n neud yna hefyd. Ac mae gyd efo ti partneriaethau. A mae hwnna mor bwysig bod ni'n cael dysgu wrth ein gilydd beth sydd yn digwydd. Ond hefyd, mae'r elfen yma wrth i ti siarad hefyd, a sy'n ni'n meddwl yn biti deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol, a bod y Gymraeg yn rhan o'r amgylchedd yna, bod yn rhan o'r gwreiddiau yna, ydy'r gyfodau yma o fod y Cymraeg achos wyt ti a beth oedd enw'r partner y Madarch Cymru? Cynnan, yn siaradwyr Cymraeg, neu ti'n meddwl fydde wedi bod yn brosiect holl wahanol os ych chi ddim yn siaradwyr Cymraeg? Wel i fi, o'n i wedi penderfynu o dechrau bydd THMTs gyda polisi siarad Cymraeg yn gwaith, achos fi'n ail iaith, a fi moyn wneud siŵr bod fi'n siarad bob dydd i gwella, a os i ddim yn siarad, ti ddim yn gwella. So mae'n pwysig i fi cael gwaith na, a i peidio stopo, achos mae un person na ddim yn deall. So ni wedi cael y polisi na mewn ei le. So cyn o'n i wedi cwrdd y cynnan, o'n i wedi sefydlu grŵp yn y pentre i'r cymuned i bobl dod i cael paned o de bob wythnos a siarad Cymraeg, a mae lot o bobl o Loegr wedi symud mewn i Trimsaran yn ddiweddar a troi mewn o pentre Cymraeg mewn i pentre sydd ddim yn siarad lot o Cymraeg nawr. So maen nhw yn dod i'r grŵp ni hefyd T-Te, a maen nhw'n cael te a chat a dysgu a clywed Cymraeg. So maen nhw'n gwybod maen nhw'n mynd mewn i'r grŵp Cymraeg. So oedd hwnna wedi dechrau cyn o fi wedi cwrdd â cynnan. A wedyn ar ôl cwrdd â fe a Mandy o Clybri, o'n i wedi penderfynu, mae rhaid i ni cael bobl yn y cymunedau, a mae elw mynd nôl i'r cymunedau yna, a bobl o'r cymunedau edrych ar ôl y madar, cael y gwybodaeth, a mae rhaid i nhw siarad Cymraeg neu bod yn fodlon i dysgu Cymraeg go iawn, a wneud siŵr mae busnes yn para yn yr iaith hefyd. Fel rhywun sydd wedi gweithio'n galed o'r bywyd fi i dysgu Cymraeg, fi moyn wneud siŵr mae'r busnes yn helpu pawb arall.
a mae'r ffaith bod wirionedd wedi wreiddio yna'n rhan o'ch busnes chi, yn rhan o'ch gyfodau chi ac yn rhan o'ch gweledigaeth chi, yn golygu does dim gwyro ar hwnna wedyn, os wrth i ti sôn am y cymunedau yna, mae'n hala fi feddwl am eich cymunedau chi hefyd o ran y casgliad sydd wedi digwyddeiddio yn sain, yn dyfe, a bod hwnna yn rhan o beth i chi'n rhoi i'r gymuned ac yn ehangach hefyd. Mae'n rili ddifyr o ran, mae pobl yn mynd i ddisgwyl sain i fod yn ofod Cymraeg, yn dydyn. Ond i chi'n agor hwnna lan ar hyn o bryd, yn dydych? Yndan. Wel, mae'r... I hwn on? Bydd yn dod wrth i ti siarad. Oce, dyma fi. I ddechrau, dwi'n meddwl os o'n i siarad am wneud ail rhyddhau tebod piws a te madarch ar y cyd. So, live collaboration yma na. Cronfa ARFOR 3. Gawn ni gyd fynd o'n. Ond ia, y syniad ar yr ochr y prosiect efo sain yn yr gofod yn canolfan sain ydy i agor allan i'r gymuned lleol creadigol yn sicr iddyn nhw gael cyfle i ddod i weithio a cydweithio, ond hefyd i greu collaborations a cyfleoedd lle falle bysa, rhyw fel Mari'n dod yna i llogi desg am ddiwrnod i weithio yna a rhywun o'r ochr cerddorol a bod rhywbeth yn dod allan hynna. Dwi'n teimlo bod pethau fel yna'n digwydd yn amlach ac yn amlach o ran just y natur sut mae lot o unigolion sicr creadigol yn gallu gweithio o adra ag o'r ardaloedd gwahanol achos felly maen nhw'n bodoli o brosiect i brosiect. Ond efo sain mae yna gyfle, mae yna 3 stiwdio ar y funud, mae yna un stiwdio sef stiwdio mawr traddodiadol i recordio bands a grwpiau mwy. A wedyn mae yna stiwdio ymarfer i bandio ddod i fewn i ymarfer a mae yna stiwdios i overdubio lle maen nhw'n creu cartoons a hefyd i mastro albums. Felly. So, da ni isio gweithio gweddill y building fel bod o'n dechrau agor allan a bod na gyfleoedd i artistiau dod yna a bod nhw ella'n gallu cael gofod sgwennu neu datblygu syniadau ella wedyn sy'n bwydo fewn i'r stiwdio ond hefyd bod na gyfleoedd i ella cael elfen o storfa neu i colabio efo cwmnïau sydd ddim i wneud efo music, ond bod nhw angen gofod lleol yn yr ardal sy'n creu cwmnïau i ddod at ei gilydd ac allan o hynna o'm mhrofiad i, mae pethau anisgwyl yn digwydd a pethau creadigol a mae hwnna'n stimulating iawn. Ydy, mae'r pethau anysgwyl yna sy'n digwydd yn rili bwysig yn dydy. A yr elfen yna o fod y Cymraeg. A sut mae sgyrsiau anffurfiol a ffurfiol yn bwysig hefyd wrth i chi, mae'r rhwydweithio a'r sgyrsiau ni wedi cael yma heddi. Fi'n siŵr fydd yna rhywbeth yn dod mas gyda pobl wrth i chi mynd nôl, ystyriedau, cysylltu eto am ti pethau a datblygu. Mae siŵr o fod, a wna'n i'n meddwl wrth i ti siarad am y perspektif sydd gyda fi o Llandwrog fel rhywle cwbl Gymreig, ond wedyn mae beth wyt ti newydd dweud, Mari, o ran Trimsaran hefyd, a i fynd nôl i'r dyfyniad Arfor o iesu reit ar dechrau'r dydd o ran ar gyfer cadarnleoedd yr iaith. Yna, dwi ddim yn licio'r term cadarnleo'r iaith. Dwi'n meddwl bod hwnna'n creu rhyw fath o bod e'n fixed a bod e'n gadarn a mynd i fod yna am byth. Ond i ni sy'n byw yn y cymuned yna yn gwybod bod hwnna'n newid drwy'r amser. Sut mae'r tirwedd yna yn ochrau Llandwrog? Neu sut i chi yn neud yn siŵr bod yna bobl sydd ddim yn medru'r Gymraeg yn dod i'r gofod neu yn dysgu Cymraeg? Ie, dwi'n meddwl bod mae hwnna'n plethu fewn i'r rhan arall o'r prosiect sef yr archifio a'r digido a'r hyrwyddo o cerddoriaeth Cymraeg i'r carn a degawda ohono fo ac archif anferthol. Mae gallu pwysio hwnna allan ar platfforma fel Spotify ac Apple sydd ar un llaw, obviously'n anodd iawn i wneud sens ohono fo i unrhyw ffordd o sustainability, ond i dorri lawr ffiniau a cyrraedd cynulleidfaoedd newydd mewn iaith fel Cymraeg, mae'r tirwedd di newid yn llwyr, so mae yna rhywbeth cyffroes am hynna, so wedyn mae'r gwaith o digido archif mawr fel sgyn sain a fflach, mae o'n rhoi cyfle i chdi allu pwysio fo allan yna, a mae yna cyfleoedd o bosib yn mynd i ddod sy'n troi'n fasnachol fel sync neu licensing opportunities, bod hynna'n rhyw fath o ffilm neu soundtrack i rhywbeth, neu bod rhywun wedi clywed rhywbeth a eisiau darn ono fo, neu yn sydyn mae hwnna di agor allan a mae hwnna'n
rhywbeth positif o ran yr ochr Gymraeg o beth sy'n dod allan o sain. Mae'r cerddoriaeth probably 98% i gyd yn Gymraeg. So mae'r syniad o gallu agor hwnna allan i'r byd a roed go arall iddo fo yn rhywbeth dwi'n meddwl sy'n werth nodi hefyd ar y cyd efo'r adeilad lleol a dod â pobl lleol i fewn trio cadw nhw yna i ddatblygu sgiliau yn Gymraeg. Mae'r gyfodaeth digidol yna mor bwysig hefyd, yn dydi? Ond achos bod yn anwybodaeth i'r iawn cef, ydy'r digydeiddio yma yn golygu wedyn ni bod fi'n mynd i gallu gofyn Spotify neu Alexa neu gallu cael gafel ar yr hen trysorau yma o archif sain a'r rhain ar y platfformau yna, neu ydyn nhw'n mynd i fod yn y llyfrgell yn rhan o'r archif, neu sut fydd y gynulleidfa yn cael gafel arni? So'r ffordd da ni wedi mynd ati ydy, efo'r llyfrgell, mae'r archif yn bob dim sydd erioed i cael i recordio a'i roed ar ryw fath o fformat yn sain. Dros y blynyddoedd, dros y degawda, mae hynna wedi newid o bandiau i artistiaid unigol i wedyn cora a ella pobl jyst yn gwneud prosiectau cerddoriaeth sydd ddim mor fasnachol o hynna. Beth ffordd da ni'n trin yr ochr Spotify ac Apple o bethau ydy cymryd y cyfnodau yma bron iawn mewn batches a roed sengla sain, sef yr sengla gyntaf gath i recordio i'r ddau yna, i fyny mewn batch, wedyn yr albums y 70au, wedyn mae'r 80au ar y ffordd, mae albums crai i gyd i fyny'n barod, a wedyn mae yna pethau unigol fel genres gwahanol, bod hynna'n stwff traddodiadol neu cerdant. So, da ni'n drin o fela efo'r platforms yna yn trio gweithio fo mewn ffordd fysa chdi wrth ddewis roed recordio ar y platforms yna. Ydw i'n gallu hyrwyddo hwn, os ar ryw stori hwn, neu ryw angl, os ar rwla newydd fedra ni gyrraedd efo hwn. Fysa na ddim pwynt just dympio 24,000 o draciau yna fo. Mae'n well bod chydig bach mwy calculated amdano fo yn y cyd-destun yna. So dyna sut da ni wedi approachio hwnna. Mae hwnna angen i gyradu mewn ffordd, yn dydi? A sy'n eisiau falle enghraifft yn fwy na sut mae yma o hyd wedi cyrraedd cynulleidfa cwbl newydd achos yr ongl a'r persbectif newydd yma. Bod wedi cyrraedd cynulleidfa hollol newydd. Mae pethau fel an newid y tirwedd, dydi. Mae pobl fysa ella ddim efo ymwybyddiaeth o gwbl o blaen yn dod i ddarganfod pethau. A dyna pryd mae pethau fel the evil algorithms of Spotify a pethau actually gallu bod yn beneficial achos ella neith o bwysio nhw at artist arall Gymraeg neu label arall Gymraeg. So mae pethau fel yn gallu cael effaith positif a ti'n neud cama bach wedyn yn y cyfeiriad cywir o ran cyrraedd y cynulleidfa newydd. So, mae rhywbeth fel yma hyd yn probably one-off, ond oedd o'n brilliant kind of pethau'n dod at ei gilydd mewn un lle a just rhywbeth yn digwydd sut i hwnt i lle fysa unrhyw un yn gallu dychmygu pam ti'n recordio unrhyw can, really. A falle fyswn ni ddim wedi meddwl hyd yn oed 10 mlynedd yn ôl yn fyty troi y stadiwm yn ofod Cymraeg hefyd, yn dyfe, sy'n rili bwysig. Ond Nico, at y ti nesaf a fflach, a mae Cef wedi bod yn dweud yn gwneud synwyr i tithau hefyd o ran mae gyda fflach archif, mae gyda chi nawr yr elfen gymunedol a beth yw'r cynllun busnes tuag at y dyfodol hefyd. O ran gyfodau Cymraeg, wel, oedd y stiwdio'n Tenby Road, mae wastad wedi bod yn ofod Cymraeg, yn dydi. Nes i fynd na un trwy, sa'n gallu canu, ond nes i fynd fel criw bach i recordio Caneuon Nadolig yn ganol yr ha ar gyfer albwm Ieuan Rhys. Can you believe it? Po math o bethau rhyfedd wedi digwydd yn Tenby Road ar y helfach na, ond wrth gwrs mae ystyried nawr lle fydd y gofod yna yn ffisegol, ond wrth gwrs mae'r gerddoriaeth yn ehangach na hynna, yn dydi? Ydy, so o ran y gofod stiwdio, y cynllun hir dymor yw bod ni'n symud o Tenby Road, lle mae wedi bod ers 1984 neu rhywbeth fel yna. Ar y cychwyn pan nes i ddechrau ar gwaith d'Arfor, oedd yn rili glir i fi bod angen gwahanu y label, sef fflach cyf, oddi wrth y stiwdio ffisegol. A'r
Preswm yw i allu rheoli y label fel byddwch chi'n rheoli label modern lean nawr, yn gweithio gyda bandiau eitha one-to-one, yn mentora, yn gallu rheoli nhw i raddau. A wedyn gyda'r studio, chi angen creu gofod sy'n mynd i gael ddefnyddio gan fwy na just y label. A na beth oedd dechrau bwynt ni i feddwl am, wel, ni angen tynnu bant oddi wrth Henry Road, a ni angen edrych am ofod newydd. A fel mae'n digwydd, oedd yna drafodaethau i brynu hen gapel Tabernacle, sy'n ar Stryd Fawr, Aberteifi. Mae'n adeilad eitha iconic, oedd e'n gapel Cymraeg am, canrif a hanner, os nad mwy. Ar ei cael 2 flynedd nôl, dwi'n meddwl. Ond y grŵp o bobl eisiau prynu hwnna eto ar ran y gymuned, am hwnna'n yn ardal ni beth bynnag yn real trend ar y funud. Mae yna foi nhw Chris Thomas, ti'n nabod e, Carys. Bar y menyn Chris yw bod ni'n prynu popeth ar gyfer y gymuned. Bod y gymuned yn ganolog i sut mae penderfyniadau strategol ardaloedd gwledig yn cael ei wneud. A Chris oedd un o'r catalysts i fflac cymunedol yn troi o fflac hyf, beth bynnag. So mae yna gynllun i droi y Tabernacle yn hwb Aberteifi. A o fewn hwnna bydde canolfan farddoniaeth o rhyw fath, bydde yna ofod perfformio, dal gofod i gynnal fy gwasanaethau os oedd angen. A yn y cefn, mae yna festri 2 lawr, plus garage o dan fe, so mae'n adeilad 3 llawr. A na lle ddechreuodd fflach yn wreiddiol. So y cynllun da ni yw bod fflac cymunedol mewn rhyw ffordd yn symud mewn i'r adeilad na. Siwr o fod yn creu rhyw fath o chwar gwmni, gyda falle fflac cymunedol yn sort of atrosolwg o'r gofod i gyd. I greu studio mawr lan llofft, bydde hefyd yn ofod perfformio, yn ofod ymarfer, yn ofod i gorau lleol ddefnyddio, yn ofod i gynnig fel gweithdai i ysgolion, i golegau, i'r gymuned, a bod yr ail lawr yn swyddfeydd i fflac cymunedol ac falle'n ofod i fel chi wedi gwneud yn sain, i bobl i ddod i weithio, so bod e'n rhywbeth o fel just gofod credigol a gored i'r dre. A niwcleus hwnna yw bod e'n ofod Cymraeg hefyd. Ond na ddwrnod y gored di Sadwrn diwetha i ddechrau y broses o brynu yr hen adeilad. A oedd yn rili glir o hwnna, mae un o'r remits absolute concrete y lle yw bod e'n ofod Cymraeg. Bod e hefyd yn amlwg yn cydweithio gyda llefydd arall yn y dre, fel Theatr Mldan, Byd Bach, y gofodau llai o faint arall sy'n na. So bod e byth overlap o ran beth yw'r gwaith, bod e'n ofod newydd i gefnogi y llefydd na. So o ran y studio, hwnna yw'r gobaith hir dymor, ond yn amlwg mae fflac cymunedol angen rhedeg fel label ar wahân i cael studio'n hunain. A yn hynna ni hefyd yn amlwg yn cefnogi yr 10 o studios bach annibynnol sy'n i gael ym mhob twll a chornel o Gymru. Chi falle ddim hyd yn oed yn gwybod amdano. A yn amlwg llefydd fel Sain hefyd. Mae nhw un o'r studios gorau yng Nghymru. Bydde fflac cymunedol yn sili ddim i allu mynd i'r math yna o ofod ar gyfer y prosiect iawn. Ond hefyd mae yna studios fel Studios just lawr yr hewl o ni. Mae yna studios bach yn siediau pobl mewn pentrefi bach rownd y dre. So fel rhan o'n cynllun busnes ni yw hefyd i gefnogi y gofodau na. Mwyn bod yna ecosystem really cryf hyderus yn lleol, bod popeth ddim yn centralised mewn i un lle, bod e really yn teimlo'n gymunedol, really. A wrth i fi ddarllen y nodiadau ar gyfer fflach cymunedol, fi'n credu beth a sefyll mas fwyaf i fi oedd bod tua 20 o bartneriaid. Fi'n credu chi oedd ar rhif mwyaf o bartneriaid yn rhan o'r prosiect hefyd. A mae hyn wyt ti newydd dweud o ran yr ecosystem yna. Mae'n rili bwysig yn dweud. Ac mewn ffordd dyna wyt ti wedi creu yn dweud Mari yw'r ecosystem yna lle chi'n gallu cefnogi eich gilydd ar hyd o'r Sir Gar reit lan i Wynedd yn dweud. So ni'n trio wneud na gyda'r y 3 partner sy'n na ar hyn o bryd, ond
ers ni wedi dechrau gweithio gyda'n gilydd a ennill prosiectiau arall a ymchwil arall, ni'n tynnu mwy o bobl mewn. Mae Prifysgol Bangor nawr yn rhan o'r un prosiect, mae Abertawe, mae bobl lleol yn rhan o pethau. So ni'n trio gweithio gyda busnesau lleol, ni'n gweithio gyda Tŷ Gwennol yn Hendy Gwyn a'r prosiect newydd, edrych mewn i defnyddio powder madarch mwng llew mewn protein shakes. So ni'n dechrau gweithio gyda gyms lleol hefyd. So ni'n trio gweithio mewn partneriaeth gyda pawb a dim just arwain popeth. Ni'n gofyn nhw i bwydo mewn a bod rhan o'r prosiectau. So fel mae Celium, really, fel wedi ti'n trio roi pŵer i pawb ti'n gweithio gyda i wneud siŵr bod mae gyd o ti'n llwyddiannus. Ie, a gatho ni sgwrs gynned o, gwrth wedi sôn am beth i gweithio gyda James, mae'n atgoffa fi o y ffaith bod ni wedi sôn am beth i y gwerthu yna'r elfen busnes o bethau hefyd, a sut mae pwyso a mesur hwnna. A mae gen ti gynllun nawr o ran be wyt ti eisiau gwneud os y flwyddyn nesaf o ran y busnes, yn dos? Ie, ar ôl y cwestiwn, jyst ner o'n i'n meddwl na beth ni wedi penderfynu wneud. So ni moyn derbynnu jyst ar cyllid ni'n achos o'r cefnogaeth ni wedi cael o prosiect ARFOR. Ni wedi cael cefnogaeth gyda'r lot o cefnogaeth gyda Sir Ga, gyda SPF hefyd. A nawr ni moyn wneud siŵr bod ni'n dal yn gweithio o'r ochr arloesi a ymchwil a cael cyllid mewn ochr na. Ond ni moyn wneud siŵr mae hanner y busnes yn dod mewn ar arian gwerthu'r stwff ni'n wneud. So i dechrau off, o'n ni'n creu te, so just te ein hunan, te trim teas, just ni, a prynu madarch o Madarch Cymru. Ond ers y prosiect ma nawr, ni'n tyfu y madarch yn Trimsaran, Aberystwyth a Bethesda, a mae Madarch Cymru nawr yn gweithio gyda ni, a ni'n creu potiau madarch nhw. So mae potiau powder shiitake, lion's mane, a ni'n cymysgu nhw i wneud fel umami. A ni'n gweithio gyda bobl fel Castell Hywel nawr, a maen nhw'n gwneud ymchwil, ond ni'n gweithio gwerthu hefyd. So ni'n wneud y dau peth. Ni'n gwerthu a cael busnes go iawn, a ni'n gwerthu i wneud ymchwil a arloesi a wneud siŵr ti ddim yn canolbwyntio ar un ochr mwy na'r llall. Mae hwnna'n wych ac yn rili gyffroes i weld y becynau yna hefyd, a sut mae pethau fel hyn ar Cronfa Her yn gallu cynorthwyo chi ymateb i'r her yna, ond hefyd i ddatblygu'r cynllun busnes yna hefyd. O ran y cynllun busnes yn sain, Kev, beth wyt ti'n meddwl yw'r camau nesaf? Nes ti sôn rhywfaint ohono fe bore yma? Do, nathon ni blethu efo un o'r partneriad, nathon ni blethu defnyddio'r prosiect fel ffordd o hefyd sbio ar lle fysa ni eisiau mynd tu hwnt i'r prosiect da ni wedi gyflawni o fewn Cronfa ARFOR. Achos mae o'n amlwg yn rhan o gwaith ti'n teimlo sy'n rhan o weledigaeth hirach. So da ni eisiau i bob pwrpas trio bod o flaen, peidio dal yn hynna'n di gorffan prosiect a sefyll yna fel be nawn ni wan. So trio paratoi at beth sy'n angen nesaf, ac wrth gwrs her pawb fan hyn, mae'n siŵr, ydy sut ti'n ariannu hynna neu beth sy'n angen i ariannu hynna. Ond efo sain yn arbennig ar adeilad, mae o'n eitha sprawling yn adeilad rili difyr a mae o'n lendio ei hun at yr datblygiadau da ni'n siarad am. Ond oedden ni eisiau dechrau cael hwnna ar bapur o ran syniadau fel bod chdi yn gallu dechrau siarad am sut sa'n eisiau hwnna edrych a be ydy reality hynna, a bod ni'n gallu symud o fan hyn i roi hynna o flaen cyrff neu unigolion perthnasol i actually ddeud dyma da ni wedi gweithio ar hyd yn hyn, dyma di'r weledigaeth nesa. Mae o yn y cynlluniau yma ti'n gallu sort of physically gweld o a drafod yr syniadau sgynny ni a bod o'n rhywbeth fwy tangible na just nathon ni hwn, mae hynna'n gret a wan da ni'n gobeithio wneud hynna. Wrth gwrs, da ni'n gobeithio, ond da ni hefyd efo rhyw fath o rhywbeth i bacio fyny beth i'r syniad hir dymor o ran hynna. Y bron fel astudiaeth dychynoldeb neu feasibility study yn barod gyda chi fynd wedyn. Dyna ni'n trio deud yna o ran yr prosiect ARFOR a'r cefnogaeth yna. Dyna pan bod hwnna mor bwysig pan mae gen ti
a dwi'n meddwl bod pawb fama wedi dangos hynna'n gry o ran pa mae gen ti weledigaeth a ryw fath o gychwyn ar cynllun busnes ti eisiau cyflawni, mae galluogi i barhau efo hwnna a bildio nhw fo, achos bod y Cronfa ma'n roed yr pwer a'r arian wrth gwrs i allu wneud hynna. Mae hwnna'n springboard anferthol i beth ti'n trio gyflawni wrth symud ymlaen. A heb hynna, da ni gyd yn gwybod, so fo'n rili anodd i sain deud ti yn archifio'r catalog yma i gyd, a mae'n mynd i gymryd chdi blwyddyn, bob dydd o'r wsos, ond mond hynna ti'n neud heb cefnogaeth, mae'n anodd iawn comitio hynna, a dyna pam diolch wedi cael ei wneud o blaen yna dwi'n meddwl. So mae pethau fel yna'n enghreifftiau ymarferol o pa mor bwysig di cefnogaeth fel hyn i cwmnïau fel ni gyd yma. Ydy, mae tu hwnt ar springboard yna'n bwysig hefyd, a yn hala fi feddwl, a dwi'n bod meddwl lot am ti'r prosiect yma yn ddiweddar, bydd angharad Llwyddo'n Chwerthin, achos mae'n ei wneud gyda Sibrwd, sydd yn adnodd gyda Theatr Cymru, neu Theatr Gen fel o'n nhw'n arfer bod, ac o'n i'n rhan o datblygu hwnna, ac oedd e'n prosiect oedd wedi cael ei ariannu trwy Cronfa Her, trwy Cronfa Arts and Digital oedd e, so celf a digidol, ac oedd e'n datblygu. A ti'n mynd nôl beth i fod rhyw 12 mlynedd ers i hwnna i ddigwydd, ac oedd e'n beth i sut oedd y celfyddydau yn defnyddio digidol, sy'n swnio'n ridiculous erbyn hyn, yn dydi? Ond dyna oedd e, a oedd e'n gyfle i ni cael chwarae a profi syniadau nesaf, a cymryd risgs, a un o'r hoff bethau, achos o'n i'n cydweithio gyda Nesta a'r AHRC yn rhan o'r prosiect yna, felly oedd yna bartner ymchwil, ac o'n i'n ddigon lwcus i gael yr athro Elin Haf Griffith Jones yn bartner ymchwil ar y prosiect, ac i ni edrych ar sut oedd yr app yma yn mynd i gynorthwyo i siaradwyr Cymraeg, siaradwyr di-Gymraeg a dysgwyr i ddod i weld Theatr Cyfrwng Cymraeg. Ond un o'n hoff bethau am y prosiect, neu am ffiniau'r Cronfa yna, oedd o'ch chi'n cymryd risgs, ac o'n nhw'n gweithio chi reit ar y dechrau, sy'n otos yw hwn yn methu. A ni fel, wow, reit, sy'n hwn fel arfer yn cael ei ddweud, achos fel arfer, beth yw'r allbynnau, beth yw hwn, beth yw'r canlyniadau. Ond nhw jyst yn dweud ni, coch chi, ni'n licor syniad, trealwch ni wedi clywed lot o beth i trealu ac arloesi yn y sesiwn cynt, ond os yw'n methu, chi'n mynd i ddysgu rhywbeth o'r profiad yna. Be wyt ti'n meddwl, Nico? O ti wedi meddwl ar ryw adeg fydde prosiect fflach cymunedol yn methu, neu beth oedd y risgs? Risg i ego fi oedd y mwy na dim arall, dwi'n meddwl. Mae hwnna'n gwestiwn really anodd i ateb. Beth oedd yn unigryw falle am fflach cymunedol oedd bod fflach cyf ddim wir yn weithredol. So grŵp o fel gwirfoddolwyr essentially oedd yn neud unrhyw waith o fewn fflach oedd angen neud, a gwirfoddolwyr nath gael yr arian grant wrth ARFOR hefyd, a wedyn goffod gweithio mas wel sut i ni'n mynd mlaen o hwn. So, nath lot o ond fe gwmpo ar sgwyddau fi wrth bod fi'n dechrau'r gwaith, a oedd e'n real bedydd tân. Oedd e'n teimlo fel bod ni y rhyddid yna i wneud e fel o'n i moyn wneud, ond o'n i hefyd yn ymwybodol iawn os oedd e ddim yn llwyddo bod dim dyfodol i gael ei fflach. So oedd oedd jeopardy go iawn, ond ddim oherwydd y prosiect. Oedd y prosiect yn teimlo'n agored ac yn barod iawn i symud, oedd yn hyblyg o ran beth o'n i'n gallu adnabod fel yr allbynnau posib. A nes i weid yn eitha cynnar yn y broses nad ARFOR, bod un o'r pwyntiau oedd na ar y dechrau oedd bod ni'n mynd i brynu stiwdio newydd, a i fi o fewn 10 mis oedd yna'n yn amlwg yn amosib. A oedd na lot fawr o waith fel, o'n i fel, let's put the brakes on that, yw'n nôl i edrych ar beth actually sy'n angen neud gyda fflach. A bydd arfer yn really agored i hwnna'n bod yn sgwrs o'r cychwyn cyntaf, a nath glirio lan lot o brain fog oedd gyda fi am beth oedd y gwaith yn mynd i fod. Actually, nath sgyrsiau really gynnar gyda Kev yn sain helpu lot o i fi weithio mas beth oedd y camau angen bod.
A fel, o ran fel partneriaeth, ddim bod falle sain a fflac cymunedol di bod yn partneriad swyddogol na dim, ond o'n i'n siarad bob tair wythnos mis, just o ran fel, nath Caer helpu lot ond fi ddim o'r byd cerddorol. Oedd o fi, jyst achos oedd gynnon ni common ground bod chdi'n, fel ti dweud, gorau gwynebu bron iawn ail greu rhywbeth mwyn symud o ymlaen sy'n wahanol iawn i lle o'n i efo sain, ond os ti'n sôn am labeli efo archif a eitha iconic a pwysig iawn i warchod a oedd gynnon ni'r common ground yna i gychwyn hefyd, just parchu pobl creadigol ar arfer ti'n dod ar draws nhw ar gwahanol bethau. So dwi'n meddwl, just siarad drwyddo fo fel a dwi wedi gwneud mwy o'r ochr label a rheoli bandiau ella na Nico yn y gorffennol, ond wedyn mae interpretation rhywun fel Nico hynna wedyn yn dyna sy'n exciting i weld, fwy na mae fi sy'n dweud fel mae fwy fel dwi wedi gwneud fel hyn a llall a oedd sain yn relatively newydd i fi hefyd fel bwystfil arall. So braf jyst cael rhannu syniadau fel a yn eista o fewn prosiectau ARFOR efo'r un kind of parameters a heria, ond bod nhw'n gwmnia mewn llefydd gwahanol ar y siwrna, ond obviously yn yr un diwydiant. Oedd y dod i ddeall wrth o ti, y pwysig o ti'n rhoi ar yr archif, oedd hwnna helpu fi lot i allu deall beth oedd fel y blocs oedd gyda ni yn fflac cymunedol. So oedd yr archif yn rhywbeth o'n i'n jyst yn cymryd yn gan y tal, byddai jyst yn cadw dan i, ond nes i alluogi, nath hwnna alluogi fi roi bach mwy o fel siap ar sut ni'n delio gyda hwnna a ble mae fe'n iste o ran dyfodol o cwmni, fel bron bod fel, yn lle bod e'n rhyw afterthought, o'n i'n lle roi mewn bocs bach neis, bod fel, fel mae sain o'n ei, so falle mae'n neud rhywbeth tebyg, fel, mae fe'n asset penodol, rhan o fel treftadaeth y label yw bron. So ddim yn poeni yn gredigol am hwnna, ond deall fel, mae yna resource na i ni fynd ar ei ôl i allu gwneud rhywbeth da yn y dyfodol, yn rhywbeth. Mae hwnna wirioneddol ddifur i glywed, a fi ddim yn gwybod falle bod Lewri a Sara yn ymwybodol o hynna hefyd, ond mae'r ffaith bod yr Cronfa yma a prosiectau sydd wedi cael ei ariannu trwy'r Cronfa wedyn yn cael y cyfle sydd drafod rhwng eich gilydd, achos oedd Osian yn sôn faint mor dda oedd ei siarad gyda swyddogion hefyd. Mae medru wedyn i'r prosiectau siarad gyda'ch gilydd i ddatblygu a rhannu wybodaeth yn really, mae siwr gwerth hwnna yn fwy na bys chi'n gallu falle sgwennu neu trafod. So mae hwnna'n really ddifur. Diolch am rannu hwnna hefyd. Fi'n credu bod ni ar fin, ni yn tynnu at terfyn. So fi jyst yn mynd i edrych mas i ofyn os oes cwestiwn gyda rhywun. A wedyn allwch chi feddwl am eich cwestiwn, tra bod fi'n gofyn cwestiwn arall i Mari yn fan hyn. Oedd na risg o gwbl i ti yn y prosiect yma, Mari, neu o ti... Na. Gret. fi sa'n weld risg fel rhywbeth negyddol, achos fi'n meddwl, mae rhaid i ti trio. Fel wedi ti weithio, jyst cael yr amser na i step o nôl a edrych ydy hwn y ffordd gorau i wneud a dechrau gweithio gyda bobl arall. Mae'n rhoi amser na i ti, mae'n rhaid i ti edrych yna beth ti'n trio wneud yn gilydd. So, o fi'n gwybod, os oedd y prosiect ma, o'n i wedi mynd am yr arian gyda'r ARFOR am ddim yn gweithio, o fi'n gwybod oedd rhywbeth arall mynd i gweithio nid dod mas o fe, a mae'r prosiect wedi bod yn llwyddiannus, a fi'n falch am na, ond sa'i byth yn becso am ffeili cyn wneud rhywbeth. Fi o hyd yn meddwl, fi'n ni trio, os mae ddim yn mynd i digwydd neu gweithio mas, bydd rhywbeth arall yn dod mas o fe, a mae o hyd yn. Mae hwnna yn gyngor arbennig, yn dydi? A dwi'n credu falle un o'r pethau sy'n stopo pobl rhag gweithredu ambell waith yw y poeni o beth sy'n mynd i ddigwydd. Ambell waith mae'n rhaid i chi jyst wneud a dechrau yn rhywle wrth eich trad hefyd. Ac yn amlwg, mae'r prosiectau yma yn fan hyn, a rhai eraill ni wedi clywed wrtho heddi, a rhai arall Cronfa Her, i gyd wedi bwrw mlaen, wedi ymateb ac ymwneud, ac wedi edrych am y cyfleon yna, wedi edrych ar beth oedd yr heriau, a sut i ymateb i'r rheina, sut i ffindio ffyrdd i ddod dros rheina neu i gryfhau y partneriaethau mwyn wneud yn siŵr bod yr heriau yna ddim yn bodoli mwy a chwaith. Os yna gwestiwn? Na. Mae pawb wedi bod yn
gwrando'n astyd, ond mae wir wedi bod yn ddiwrnod really diddorol. Os fyddwch chi mor garedig, a diolch i Mari, i Kev ac i Nico, os gwelwch yn dda. Diolch. Wel, ni wedi dod i ddiwedd y diwrnod. Mae wedi bod yn arbennig i glywed am y prosiectau gwahanol. Diolch i bawb oedd yn gwneud cyflwyniadau ac wedi bod yn rhan o'r panel hefyd. Diolch yn fawr i Lewri ac i Sara am ofyn i fi arwen y diwrnod. Dwi rioed wedi gwneud hyn o'r blaen. Dwi wedi cyflwyno ran Yr Egin, allai siarad drwy'r dydd amdano fe. Ond dwi ddim wedi bod yng Nglwm a cadeirio paneli a wneud yn siŵr bod y diwrnod yn rhedeg ar amser erioed o'r blaen. Felly wedi rili mwynhau y profiad, felly diolch am y gwahoddiad i wneud hynna. So ni hefyd yn hoffi diolch i Polos ein technegydd ni, cyn bod yn diffodd y meic arnau, am roi trefen hyfryd ar y diwrnod hefyd. O ran hwn fel adnodd digidol, fi'n cymryd, mae hwn wedi bod ar YouTube Mentera heddi, felly os oes na elfennau ohono fe, mae pobl yn awyddus i naill ai gael neu i edrych arno eto, yna Lewri fi'n credu yw'r cyswllt ar gyfer hwnna. Mae yna un fideo fach i wylio cyn bod ni yn ffarwelio gyda chi. Mae hwn yn un sydd wedi cael ei wneud o'r newydd, fi'n credu taw chi sy'n cael gweld gynta oll, felly mae yn barod nawr i chwarae drwyddo fi'n credu. Diolch yn fawr iawn am cael gweld hwnna. Mae hwnna yn waith mewn datblygiad yr animeiddio yna. Ond beth mae wedi atgoffa fi ohono, oedd be wedodd Sara reit ar y dechrau, sef oedd na 78 cais ar gyfer y Cronfa Her a 10 ar 20 oedd yn fuddigol. Ac wedi mae wedi bod yn wych clywed gan rhai o'r eina heddi a faint o amrywiaeth yw'r prosiectau yna hefyd. Mae hefyd wedi o'r ffaith bod 139 ofod Cymraeg yna hefyd yn taro fi yn ogystal a bod y wir nawr yn rhoi yn ei flaen beth yw'r cwestiwn o ran ARFOR 3 a beth yw'r dyfodol o ran y busnesau yma ac i gwneud yn siŵr bod y gwaith yma o ran economi iaith yn gallu parhau. Felly diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni chi a diolch i bawb am heddi.